Чэгиэн буоллун туруккут, чөл буоллун өйгүт-санааҕыт, дьоллоох буоллун олоххут, үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө саргылаах сарсыарданан уоннаттан бу үүммүт күнтэн устан ааһар күннэртэн эһиги үтүөтүн эрэ иҥэринэҥҥит бүгүҥҥү күнү олус үчүгэйдик эрэллээхтик көрсүн диэммит ыҥырабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпиирин саҕалыыбыт. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Бука барыгытыгар бигэ туругу баҕарабыт. Бүгүҥҥү үлэ-үөрэх күнэ эһиэхэ туох баар үчүгэйин, кэрэтин, сырдыгын эрэ аҕаллын, ситиһиилээх, таһаарыылаах күн буоллун. Бүгүн алтынньы 23 күнүгэр үктэннибит, чэбэр күн буолара. Ол эбэтэр чэппиэр. Ото хас биирдии күн бэлиэ суолталаах уонна түгэннэрдээх буолар. Ол курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн угуйук үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Түгэнинэн туһунан эҕэрдэлиибит уонна бүгүн аан дойдутааҕы хаар баарсын күнэ буолар. Бу куоска тылыҥыларга киирэр бөдөҥ адьырҕа кыыл. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сүүрбэ, күнүһүн 3 градус тымныы, илиниҥэр улуустарыгар 15-5, соҕуруу улуустарга 13-2, Бүлүү сүнньүнэн 9-3, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүһүн 8, арҕаа улуустарга 13, Халыма Индигир улуустарыгар 17-9, Дьааҥыга 17-12, хотугулуу-арҕаа улуустарга 16-7 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 4 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска сахалыы сайаҕастан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибит. Ил Түмэн 14 ыҥырыылаах мунньаҕар Саха сирин Конституциятыгар киирэр уларыта тутуулар бигэргэннилэр. Эрдэ бу боппуруос тула уопсастыбаннас уонна олохтоох дьон кыттыылаах аһаҕас истии буолбута. Ааспыт күн онно киирбит этиилэр учуоттанан уонна 55 депутат сөбүлэҥин биэрэн Саха сирин Конституционнай сокуонугар уларытыы киирдэ. Бу республика сүрүн докумуонун алта ыстатыйатын таарыйар, олохтоох бэйэни салайыныы туһунан ыстатыйаҕа саҥа көннөрүүлэринэн улуус баһылыктара эбии боломуочуйанан хааччыллыахтара. 22 статьяҕа уларытыылар киирдилэр. Депутаттар куоластааннар манна биһиги федеральнай конституцияны кытта сокуоннары кытта сөпсөһүү буолла. Инньэ гынаммыт бу онус 11 кылааска үөрэнии босхо. Тохсус кылаас кэнниттэн үөрэнээччи уонна төрөппүт бэйэлэрин быһаарыыларынан колледжка үөрэнэн барыахтарын сөп диэн. Уонна оттон депутаттары долгуппут бу аҕыйах ахсааннаах оскуолаларбыт, кочевой оскуолаларбыт хаалаллара диэн, олор бары хаалаллар. Бу сыл кулун тутар ыйыттан сир туһунан федеральнай сокуон уларыйбыта, ол быһыытынан нэһилиэнньэлээх пууннарга баар учаастактар үс сыл иһигэр туһаныллыахтаахтар. От-мас таба үүнүө суохтаах, бөҕүнэн-сыыһынан мунньулара табыллыбат, алдьаммыт бүтэй күрүө өрө тардыллыахтаах, дьиэ-уот ситэри тутуллуохтаах. Өскөтүн учаастак хаһаайына ыйыллыбыт болдьоҕу кэстэҕинэ, кыһаммат түгэнигэр туһааннаах үлэһиттэр бастаан сэрэтэллэр, ыраастыырга хомуйарга модьуйаллар. Арай сирдээх киһи онно кыһамматаҕына, суукка үҥсэн дьыаланы ыыталлар. Ол критерийдэринэн холобура уһаайба биэһэн бырыһыана сыыс отунан үүммүт буоллаҕына, ол административнай кэһиинэн ааҕыллар. Холобура, һэп. Эбэтэр сэттэ сыл болдьоххо дьиэ туттан докумуоннаспатах буоллахтарына, ол кэһии буолар. Эбэтэр атын тутууну 5 сыл иһигэр тутан болдьохтообот тугун докумуоннаспатах буоллахтарына, ол эмиэ сир кэһиитигэр киирэн сөп. Ону тэҥэ өссө үөлэһэ суох быраҕыллыбыт дьиэлэрдээх уһаайбалар эмиэ туттуллубат кэһиигэ киирэллэр. Горнай улууһугар бэйдиэ ыт ахсаанын хонтуруолга ылар туһуттан ыйынньык биллэрилиннэ. Кэлиҥҥи сылга чипирование үлэтэ саҕаламмыта, күн-түүн ыт ахсаана уулуссаҕа эбиллэн иһэриттэн дьон долгуйар, ыттаах хаһаайын эрэ барыта бастыҥ доҕорун быаҕа, анал хааччахха туппата бу боппуруоһу өссө сытыырхатар. Салгыы аны административнай хамыыһыйа хас биирдии дьиэнэн кэрийэн хаһаайыттар ыттара пааспардааҕын, быһыыны ылбытын, хайдах усулуобуйаҕа турарын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Түмүктээн эттэххэ, маҥардас биир хамыыһыйа күүһүнэн бэйдиэ ыты бэрээдэктиир, аҕыйатар үлэ кыаллыбат. Бу боппуруоска нэһилиэнньэ өттүттэн өйөбүл, көмө баар буолара ирдэнэр. Ыттаргытын регистрациялатыҥ. Билигин буоллаҕына бу Госдуманнан даҕаны, Ил Түмэнинэн даҕаны обязательно чипирование ирдэнэн эрэр. Ол киирдэҕинэ буоллаҕына обязательно чиптатыахтара уже кумаахыннан үлэ барыаҕа. Чиптаппат буоллаххытына тоже штрафтарынан киирэллэрэ буолуо. Бу күннэргэ Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин Строт аатынан хаһаайыстыба сүүрүк аттарын туруорар сабыс-саҥа көньүүһүнэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Хаһаайыстыба сүүрүк аттарынан өссө 70 сыллартан дьарыктанар. Саҕалааччынан абаҕалар киэн туттар ытык киһилэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, сыспай сиэллээх үксүүрүгэр олоҕун барытын анаабыт үгүс эр дьону уһуйбут Гаврил Семенов буолар. Кини ыра санаатын толорон, хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бу саҥа көньүүһүнэни тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Тутуу хаһаайыстыба бэйэтин күүһүнэн, ону сэргэ улуус тыа хаһаайыстыбатыгар көрөр муниципальнай программатын көмөтүнэн олоххо киирдэ. Биһи бу конюшнаны быйыл сайын хаалаабыппыт. Бу уон сылга турар конюшнатын оҥордубут. Уонда сүүрбэ Манна Хаҥалас тутуу тутан биэрдэ Республикан бригадата. Оннуттан бу ис өттүгэр бэйэбит дьоммут сэргэбит үлэлээтилэр. Бу былаанатан туох була? Тимир каркас уонна сэндвич панель автопоилкалаах. Уонна бу доктор денниктери улахаттар тоққа эппеттиир ирдэбилгэ эппеттиир киэн куон болар була. Кыраҕа сигин буолбатах. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук сахалыы сонуннары биһиэхэ ханаалбытыгар бастакыннан көрүҥ. Кэлэр материалга ат үрдүттэн оҕунан ытыы күрэхтэһиитин туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сырдатар. Көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Саха төрүт күрэс көрүҥнэрэ улам кэҥээн сайдыыны ылаллар. Үс Хатыҥ ипподромугар Саха Республикатын ат үрдүттэн оҕунан ытыы бастакы кубогар күрэхтэһии сэргэхсэтиини үөскэттэ. Дьоһуннаах көрүҥү күрэхтэһии сүрүн судьуйата Петр Петрович Неустроев аан бастаан көҕүлээтэ. 2019 сыллаахха Башкирияҕа бараммын Борис Борисович Олесов тугунан били Олесовтуун бэлэмнэнэммит дьэ козел үрдүгэр эрчиллэммит Башкирияҕа ат үрдүттэн оҕонон ытыы күрэхтэһиитэ буолар диэн онно бара сылдьыбытым. Уонна онно бараммын, отто ол бараммын, бараммын дьэ ат үрдүгэр таххаммын, ытан боруобалаан көрөммүн, бараммын дьэ олох бу биһи сахалар даҕаны бу дьарык бу көрүҥүнэн олох дьарыктаныахпытын сөп эбит диэммин наһаа туохтаан кэлбитим. Ол кэлээт даҕаны дьэ ээ биһирээн кэлбитим. Олох биһирээн кэлбитим, хайдах эрэ хаһан эрэ дөссө Олох хаамытар бар быһыылаах, то ох саа ат үрдүгэр таҕыстахха атыннык киһи чугустуйдур олох. Федерация тэриллэн баран биир сыл иһигэр хамсатыылаах дьаһаллары ыытта. Тааттаҕа Манчаары оонньууларыгар көрдөрүүлээх күрэхтэһии буолбута. Монголияҕа Азия оонньууларыгар кыттыыны ыллылар. Онтон бу бастакы кубок күрэхтэһиитэ буолла. Бу көрүҥү Сахабыт сиригэр айыннарарга диэн туруорса сылдьабыт, үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оннуттан бу көрүҥ уостанан биһиэхэ сахаларга сөп түбэһэр. Бу көрүҥ биһиэхэ этэргэ олоҥхо эпоһыгар суруллубут күрэх буолар. Саха атыгар саха боотура оҕунан ытааһына диэн. Ол иһинтэн бу биһиэхэ хаамай чугас уонна биһиэхэ хаамай сөптөөх көрүҥ диэн сыаналыыбыт. Дьоннор хыстан киирэн барбыттара. Иннинэн бэйэбитигэр эмиэ сыта тура күн аайы күннэтэ сылдьан эрэммит толкуйдаан бу өссө кыратык күүһүрдэн, өссө кыратык улаатыннаран, өссө элбэх аты тутан, регулярно дьоннору бэлэмнээн, Бардахпытына бу көрүҥ биһиэхэ Хахара иһигэр буолбакка атын күрэхтэһиилэргэ эмиэ биһи спортсменнарбыт үрдүк кэтиһиилэрин иһиктэр диэмит. Атынан сүүрдэн иһэн оҕонун ытыыга өрөспүүбүлүкэ бастакы кубогар икки көрүҥҥэ тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр түмүктэринэн эр дьоҥҥо Гаврил Александров Амма, Николай Эверестов Томпо, Евгения Новикова АГАТУ Импульс спорт кулууп кыайыылары иһитистилэр. Ярослав Нинартович АГАТУ спорт кулууба, Николай Петров Үөһээ Бүлүү, Мария Камашева АГАТУ, Сардаана Жиркова Тулагы бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Тааттаҕа көрдөрүүлээх Манчаары оонньууларыгар күрэхтэспит, Монголияҕа Азия оонньууларыгар боруонса мэтээли ылары ситиспит Гаврил Александров бу даһырыыга Федерация бастакы кубогар чочуллубут техникатын сатабылын көрдөрдө. Бүгүн оттон бу сырда 9 чаастан жеребий буолбута. Жеребийгэ иккиһинэн киирэр буолбутум уоннаттан атым эмиэ жеребийинэн тэһин үчүгэй ат түбэстэ. Бэт. Аттан үрдээх тутулуктаах байла. Аттан тутулуктаах ат скораһын түргэн аһары түргэн эмиэ холобура опыттаах буоллахха түргэн ат ордук. Онтон холобура хаҥа хайыһыта буоллахханаттан орто атынан дьарыктанар ордук. Бытаан атын эмиэ туох. Бириэмэҕэр тиийбэккин. Оччоҕо минус бараан. Очкоҕуттан эмиэ көҕүрэтэн биэрэллэр. Таппыт очкоҕут. Онтон түргэн атын быллаана табып таптын плюс өссө бириэмэҕэр эмиэ очко эбэн биэрэллэр. Хас сөкүндэ биирдэ очконан эбэн 14 сөкүндэнэн бу 9 метр уларжыс гынахтааххын. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин уонна Нам улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин дьаһалталарын өйөбүллэринэн уонна көмөлөрүнэн сир бэриллэн, эрчиллэр, бэлэмнэнэр туризм успуорт баазата тутуллан олоххо киллэрилиннэ. Тюрк омук күрэхтэригэр кытталлар хахалар бааллар эбит, аттаахтар эбит диэн билиннэрдибит. Монголия курдук иргэ хахабыт ыччата баран миэстэҕэ тиксэн турар боҕунан ытыыга көрүҥнэргэ ат үрдүттэн уонна оттон бүөт бүтүрүөбүс курдук бу энтузиаст дьоннор баар буоланнар ыччаттары дьарыктыыллар биһигини наһаа үөрдэр. Бу аҕыан чаһааһыгар диэри ат үрдүттэн түспэккэ оҕолору дьарыктыыр дьиэ бу үрдээх улахан кэрэхсэбиллээх кини этиэххэ наада. Саха төрүт культуратын сайыннарыынан тархатыынан дьарыктанар Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Александр Жирков түбэ мунньах ыытта, ыытыллыбыт тэрээһин үлэлэри биһириирин биллэрдэ. Өбүгэлэрбит итинэн дьарыгырбыт көрүҥнэрэ. Аны ити биир өттүнэн ити сөргүтүллүөхтээх диэн иккиһинэн буоллаҕына туохтар көс омуктар Орто Азиялар сүрдээҕин сайыннаран эрэллэр ити көрүҥнэрин. Аны үсүһүнэн буоллаҕына уопсайынан да оҕунан ытыы бу биһиэхэ сахаларга Адьас төһө кыалларынан күүскэ сайдыах тустаах. Федерация кэскилэ киэҥ ат үрдүттэн оҕунан ытыы күрэстэрэ Манчаары оонньууларыгар уонна Олоҥхо ыһыаҕар ыытыллыахтара, бастыҥнар Россия уонна Азия күрэхтэһиилэригэр кыттыахтара. Ситиһии тосхой. Өссө түгүлүтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини үөрэ-көтө көрсөр. Былырыын сэтинньи ыйга Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээһининэн эрдэ үгэскэ кубулуйа сылдьыбыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Николаев төрүттээбит Билиигинэн кыайыаҥ бириэмийэ судаарыстыбаннай таһымҥа тахсыбыта. Быйыл бу бириэмийэ иккис төгүлүн эмиэ сэтинньигэ өрөгөйдөөх быһыыга туттарыллыа. Бүгүн биһиги Михаил Ефимович Николаев аатынан билиигинэн кыайыаҥ судаарыстыбаннай стипендия туттарыытын бастакы лауреаттарын ыҥырдыбыт. Ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэйиҥ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интернет математика учуутала, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация бочуоттаах үлэһитэ Илья Кызылбаиков уонна Ларионов аатынан физико-техническэй лицей информатика учуутала Юрий Романов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ Илья Гаврильевич, эн хас да төгүл бу үрдүк көрдөрүүлээх үөрэнээччилэри такайбытыҥ, үөрэппитиҥ, ол биир кэлим экзамеҥҥэ даҕаны туоһуланар. Ото бу учууталга биллэн турар үрдүк ситиһии буолар. Ити ситиһии төрдө, төбөтө, төрүөтэ туохха сытарый? Ото ити итиһи тиһии төрдө төбөтө арааһыттан үөрэҕирии саҕаланыаҕыттан, онтон чуолаан эттэххэ Михаил Андреевич даҕаны үлэтэ хаамай төрдүгэр сытара буолуо Михаил Андреевич Алексеев. Онтон бу сүрүннээн эттэххэ, осынан бу холобура оскуолам билэҕин дии биһиги. Оскуолабыт республиканскай республика лицейэ коллектива, оҕолоро туга барыта биир кэлимсэ система курдук. Ол иһин ол онно үлэлииргэ холобура атмосферата эйгэтэ үлэлииргэ холобура оҕону көҕүлүүр уонна учууталлары да көҕүлүүр. Онон дьэттэн уопсайынан ити кэлимсэ үлэ түмүгэ диэхпин баҕарабын. Юрий Николаевич, космос эйгэтигэр болҕомтону уураргын республика олохтоохторо дьоно-сэргэтэ бука бары кэриэтэ билэбит уонна тоҕо чуолаан бу хайысханы тутустуҥ? Атын бу хайысханы тутуспутум ыкса биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаевы кытта эбээстээх. Баҕар оттон мин ону бэйэм бэйэбэр сылдьыам эбитэ буолуо. Оҕолору кыратык дьарыктыы. Ону биирдэ Михаил Ефимович таба көрөн интириэһиргээбитэ. Уонна өссө миигин Москваҕа бэйэтин кабинетыгар ыҥыран турардаах. Онно Совет Федерации тиийэн атах тэпсэн олорон кэпсэппиппит. Хайдах бу космос, космонавтика популяризациятыгар үлэлииргэ, хайдах оҕолору үөрэтэргэ кэпсэппиппит. Онно кини сүбэтинэн мин араас бу космическай үөрэхтээһин дьоннорун, тэрилтэлэрин кытта кэпсэтэммин, музейдарга сылдьаммын, онтон үлэ хаҕаламмыта. Далааһыннаах үлэ. Уонна күн бүгүн биһиги ыччаттарбыт, кэлэр көлүөнэбит төһө кэрэхсиирий? Бу хайысханы уонна көрдөрүүлэри хайдаҕый? Кэрэхсииллэр. Бу хаста мин үөрэрим диэн хатта бу оскуолалар куоратар буолбатах араас улуустар оскуолалара олох ылсан үлэлииллэр. Миэхэ постоянно таххаллар. Онно бүттүм бу дьоҕус билим академия тэрээһиннээх үлэни ыытар. Хаас аайы улахан оскуола ыытабыт. Космомания диэн онно араас улуустан кэлэллэр. Оҕолор онно уже илиилэринэн, төбөлөрүнэн бу, бу хайысха үлэлэһэллэр. Ол курдук бу хаас биһи 107 километр почти космос условиятыгар биир тэрилбитин таһаара сылдьыбыппыт. Аны бу 30 чыылааҕа уочаракка турар бу бастакы биһи Саха сирин бу ыччаттара таҥан оҥорбут космическай эттиктэр аппараттара тахсар тахсыахтаах космоска восточнайтан. Билин былааҥҥа бу хаҕырыйдар да 30 ахсынньы 30 күнүгэр турар былааҥҥа. Элбэх сүүрбэччэ араас аппараттар, омук кубейт аппарата баар, араас омуктар. Ол быыһыгар Чолбон диэн бу дьоҕус академия аппарата эмиэ баар. Сахалыы ааттаах. Дьэ. Көрөргө үчүгэй. Саха дьоно үөрэбит. Маннык сахалыы ааттаах тэрилбит бу куйаар эйгэтигэр тахсыбытыттан. Онтон дьэ Юрий Николаевич бэйэн оҕот барыһыгар билигин оҕолору уһуйаҕын, үөрэтэҕин дии. Онуттан бу республикабит даҕаны улуустарыгар космонавтикаҕа сыһыаннаах ити хайысхаҕа дьарыгырар, дьарыктанар кружоктар, араас кииннэр бааллар дии дэлэйдэ. Ону дьэ биир эмит чаҕылхай үлэни, оҕо үлэтин ааттыаххын сөп да? Тон биһи сыл аайы хас да үлэни, проектный үлэни оҥоробут. Ол курдук биһи олоро бу кэлин сылларга ханнык үлэ баарый? Туох үлэ баар? Холоро аппарат холоро ракетаны көтөн таххыбыт аппарат түһэригэр холоро олох хайысхатын тутуһан көтөрүн биир Артем Мардин уол ситиһиилээхтик үөрэппитэ, дьарыктаммыта. Онно араас Тихоокеанскай оҕолор, школьниктар конференция баран ситиилээхтик кыттыбыта, бастаабыта. Кытайдары куоһаран, биһи оҕолор бу дворецка үөрэммит, кванториумҥа үөрэммит оҕолор ситиилээхтик кытталлар. Онно манна өссө төгүл этиэм этэ бу билим, дьоҕус академия диэн билим төрүт буолар үчүгэй условия тэрийэн. Илья Гаврильевич, Михаил Ефимович Николаев бу үөрэҕириигэ, успуорка, култуураҕа ыыппыт модун үлэтин эн тус бэйэҥ хайдах сыаналыыгыный? Туох да сүрдээх үлэ буоллаҕа дии холобура. Онтон тус бэйэбэр сыһыаннааҕынан да ылан көрдөххө холобура ити Михаил Ефимович тугуттан Туймаада диэн Аан дойду таһымнаах олимпиада сылын аайы манна ыытыллар. Онно холобура физика, математика, информатика, химия көрүҥнэригэр кэлэн атын араас дойдулартан сыл аайы оҕолор кэлэн кытталлар. Ну кэнники кэтэхтэн кыттыы элбээтэ. Кэлии арыйа аҕыйаата, үп-харчы боппуруоһунан буолуохтаах. Уоннаттан холобура биһибээбит эмиэ спорду көрөр, спорду сэҥээрэр дьон быһыытынан дети Азии ити иһин биир Михаил Ефимович туоҕа ити оҕолорго үрдээх спортка чөл олоххо тардыһыыны тардыһыыга тиэрдэр дии саныыбын. Оттон биһи холобура мин бэйэм үөрэтэр оҕолорум даҕаны уже хас-хас оҕо буолла дети Азии кыттыылаахтара, чөмпүйүөннэрэ, призердэрэ араанай элбэхтэр. Ити оҕолору биһи көрөбүт, көрө сылдьабыт уонна кинилэр бириэмэни аттаран, дьүөрэлээн, холобура үөрэҕи, спорду дьүөрэлээн тэҥҥэ тутан хайыылларыгар ити Михаил Андреевич ыллыктаах токкуйа, эй, Михаил Ефимович ыллыктаах токкуйа, конечно, туох да сүрдээх улахан. Оннуттан атын да өттүгэр, доруобуйа да өттүгэр холобура ити национальный центр медицины бу киирбитэ даах норуокка туһалаах дии саныыбын. Онон элбэҕи өтө көрөн, элбэҕи туохтаан холобура кини сыдьааран биһиги көмөлөһөр ити соҕурууҥҥу учуонайдары, учууталлары эмиэ сүрдээҕин билэттиир этэ. Ол киһитин көрүһүннэриҥ эрэ. Мин диэчик Голованов Головановын көрсүөм этэ мин диир. Онтон атын киһи эһиилигэр атын киһини хайыыр. Ол курдук кини хас биирдии туохха бэйэтэ билэн-көрөн, интэриэһиргээн онно туох буола турарын чуолкай билэ сылдьааччык. Уонна ирдээччик. Норуотун туһугар үлэтэ кырдьык хас биирдиибит өйүгэр-санаатыгар, сүрэҕэр иҥэн сылдьар, онуттан аан дархаммытыгар биһиги ситэ халлааҥҥа диэри махтанабыт. Онтон дьэ бу судаарыстыбаннай премияҕа лауреат буолар эһиэхэ бээҕэр холобура Юрий Николаевичка туох суолталааҕый? Атын улахан суолталаах, улахан эппиэтинэһи сүгэбит биһи бу бу наҕараада лауреаттара. Атын мин биир этим этэ, мин олус дьоллоохпун бу наҕараада миэхэ тиксибитинэ. Тоҕо диэтэххэ бу Илья Гаврильевич өссө мин алгыам диэххэ Мин педагогика уонна бу оҕону үөрэтиигэ бу как раз Михаил Ефимович көҕүлээбит оҕо спордун сыллара ити тоҕуон сыллар бүтэһигэ этилэр. Тоҕуон аҕыс тоҕуон тоҕус сыллаахха икки сыл оҕо спордун сыла диэн биллэрилбитэ республика үрдүнэн. Мин онно олох ылсан туран үлэлэспитим. Олох ис дууһабыттан оҕолору кытта түөлбэм оҕолорун кытта ону ол именно ол миэхэ маннык туох буолбута сирдьит сулус буолбута үлэбин хаалыыбар педагогическай үлэбин хаалыыбар онон ол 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 үлэлэрим ол сырам барыта бу сыаналаммытынан мин толору дьоллоох киһибин. Илья Гаврильевич, Юрий Николаевич улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккутугар уонна бастакы бу судаарственнай бириэмийэ бастакы лауреаттара булбуккутунан сүтүгүлэ эҕэрдэлиибит уонна Никитин даҕаны маннык курдук үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Орто Халыма куорат элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнэ Явловскайдар спорду, чөл олоҕу өрө туталлар. Ол курдук иллэҥ кэмнэригэр Родина спорт комплекска кэлэн дьарыктаналлар. Ол туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Орто Халыма куорат олохтооҕо байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Алексей Явловскай спорт элбэх көрүҥүнэн дьарыктанар буолан, чугас дьонугар доруобай, чөл олоҕу көҕүлүүр. Ол курдук элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн иллэҥ кэмигэр хайаан да Родина спорт комплекска кэлэн дьарыктанар. Иллэҥ кэммитигэр оҕолорбутун кытта спортзалга сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Оҕолорбутун чөл олоххо уһуйабыт. Уолбут үһүс кылаас тренера Семен Гаврильевич Ефимов, мин эмиэ киниэхэ дьарыктанабын. Меннere основной многоборье, уонна ити личнайдарга улуустааҕы абсолютнай хапсаҕайы ылбытым. Бэйэм категориябар туохха мас тардыһыытыгар эмиэ чемпиоммун. Уонна араас көрүҥүнэн барытынан дьарыктанабыт. Уонна бу оҕолорбун эмиэ онно уһуйабын, үөрэтэбин туох баарынан. Биһиги бу Родина спорт комплекска эрчиллэрбитигэр барыта баар бу туох баар тренажерканнан, анараа залларга эмиэ барытынан хааччыллыылаах наһаа үчүгэй спортзал биһиэхэ биһи улууспутугар оҕолорбутун чөл олоххо тардыһарга, спордунан дьарыктанарга барыта баар. Наһаа үчүгэй биһи наһаа сөбүлүүбүт манна сылдьарбытын. Кыргыттар сүүрэллэр, уолаттар хапсаҕайдаһан тусталлар. Онуоханан спорт уораҕайыгар орто халымалар эти-сиини эрчийэллэригэр, дьарыктанан сайдалларыгар усулуобуйа барыта баар. Онон куорат олохтоохторо эдэрдиин-эмэнниин икки этээһинэн манна кэлэн чэгиэн-чэбдик буолаллар. Анал байыаннай дьайыыга мин бэйэм баҕа санаабынан барбытым. Ийэ дойдубун көмүскүү. 394 полк бастакы штурмовой батальоҥҥа Хахалар батальоннарыгар түбэспитим. Те уолбун Боотур диэн ааттаабытым. Бэйэм позывнойум эмиэ Боотур диэн. Эдэр ыччаттарга баҕарыа этибит чөл олоҕу тутуһуҥ, спордунан дьарыктаныҥ. Ити курдук элбэх оҕолоох эдэр дьон Явловскайдар спорду, чөл туругу өрө тутан үтүө холобур буолаллар, оройуон сайдыытыгар көхтөөхтүк кытталлар, итиэннэ хоту дойду дьонун сиэринэн бултаан-алтаан, сир астаан, иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. 2026 сылга пенсия страховой чааһа аччаабыта 14 287 солкуобайга тэҥнэһиэ. Бу суумманы исписэлиистэр кэлэр сылга икки бүк эбиллэн сэттэ сыалай алта дэһээтэй бырыһыан үрдээн ааҕыыларын түмүгүнэн суоттанна. Уларыйыы Россия бырабыыталыстыбата бигэргэппитин кэннэ күүһүгэр киириэ. Докумуоҥҥа сурулларынан индексация икки түһүмэхтэн туруо. Ол курдук олунньу ый маҥнайгы күнүттэн инфляция ааспыт сыл таһымыгар үрдэтии оҥоһуллуо. Өрөспүүбүлүкэҕэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын сэбилэниинэн уонна оборудованиенан хааччыйыы тиһигин быспат. Онуоха тирэх пууннар ситимнээх үлэни тэрийэллэр. Норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн чэрчитинэн байыаннай дьайыы буола турар сиригэр бу нэдиэлэҕэ ас-үөл бородуукта нобуордарын ыытыахтара. Также в активной фазе отправка гуманитарной помощи от Якутии при поддержке предприятий, организаций и граждан республики до закрытия переправы через Лену планируется отправка трех рейсов с автотехникой, гуманитарным грузом и адресными посылками для военнослужащих. Россияҕа кибер түөкүттэр утары сыыппара баазатын оҥоруохтара, бу туһунан дойду генпрокурора Александр Гуцан иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, биир кэлим тиһик түөкүттэр суһаллык кол кииннэрин үлэтин тохтотон, дохуоттара барыстара эбиллиэ суохтаах, дьону угаайылыр ньымалара бохсуллуохтаах. Уус Алдан улууһугар көрбөт итиэннэ мөлтөхтүк көрөр дьон олоххо тардыһыылара күүстээх. Оннук доруобуйатыгар хааччахтаах дьон уопсастыбатыгар 62 киһи баарыттан иккитэ оҕо. Билигин дойду үрдүнэн ыытыллар үрүҥ торуоска аахсыйыытынан көрбөттөр уопсастыбаларын кытта ыкса үлэлэһэр улуустааҕы кииннэммит бибилэтиэкэ үгүс тэрээһини ыытар. Ону кэккэ дьиэ кэргэн национальнай барыл чэрчитинэн ылыллыбыт сыыппара луупаны көрдөрдүлэр. Төгүрүк остуолунан саҕалаатыбыт. Манна тэрилтэ салайааччылара бу социальный фонд социальный фонд страхования, пенсионный фондтан, спорт отделыттан уонна бу социальный управлениеттан, улуустааҕы доруобуйа харыстабылыттан представителлэр кэлэн бу биһиги боппуруостарбытыгар харда эппиэт биэрэ биэриэхтэрэ. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Бэйэтэ 100 килэлээх киһи да? 100 килэдэттэн ол отуттан тахса килени бырахтаҕа. Саха сирин олохтоохторугар хэптээх кето диета диэн чуба кинигэ таһаттарбыт. Бу кинигэҕэ сахалыы төрүт аспыт өбүгэлэрбититтэн кэлбит тар рецеба баар. Закваска диэн били аһатыы дии. Аһатыы. Аһатыы. Дьэ бу кинигэҕэ ырысыаба бүтүннүү хардыыннан көрдөрүллэн. Күннээҕи остуолларыгар мисо сууптаахтар, чай оннугар иһэллэр. Ол онтуктара эмиэ аһатыы. Аһатыллыбыт ферментированнай аһылык биһи куртахпытыгар эмиэ туһалааҕынан биллэр. Биһи библиотекабыт кэлэҥҥит һуртарын, ааҕын. Ааҕар киһи толкуйдуур, анаарар, сатабыла сайдар. Дьокуускайдааҕы 3D библиотекаҕа ыалдьыттыыбыт күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэрии быһа пиригэр холбонон олороҕут. Онтон бу чааска биһиги медицинскэй сиэстэрэлэр кыайыыларын уонна үөрүүлэрин туһунан эһэтини кытта үллэстиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук бу алтынньы сэттис тохсус күннэригэр Санкт-Петербург куоракка «Качество в заботе о здоровье каждого» диэн дойду таһымнаах конгресс буолан ааста. Онно биһиги биир дойдулаахтарбыт кыттан кыайыы көтөллөөх кэллилэр. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Мэҥэ Хаҥалас киин балыыһатын сүрүн медицинскэй сиэстэрэтэ Сардана Китаева, итиэннэ Дьокуускайдааҕы медицинскэй киин медицинскэй сиэстэрэтэ Айсена Егорова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан, эҕэрдэ буолуохтун, үрдүк ситиһиилэргитинэн. Уонна дьэ саас сааһынан сааһылаан, дьоммутугар-сэргэбитигэр сиһилии сырдатыаххайыҥ эрэ туох тэрээһинэ буолан ааста уонна хайдах кыттыыныллыгыт? Сыл аайы уже аҕыс сылы быһа Санкт-Петербурга Россия Ассоциациятын отто үлэһиттэр түмсүүлэрин конгреһа ааһааччы. Быйыл буоллаҕынан төрдүн алта регионтан онно доҕордоһор государстволартан кэлэннэр диктатылар үлэлээтилэр ол конгресска. Биһиттэн биһи республикабытыттан 15 киһи баран кыттыбыта. Бастакы онтон бастакы медицинскэй тэрилтэлэртэн диэбит курдук. Эдэр оҕолор бааллар этэ, молодежный советтан кинилэр же выступайдаабыттара уонна постерный докладтарга кыттыбыттара. Онотон проекттаргыт кыайдылар дии күөн күрэстэргэ? Ол кыайыы туһунан эттэххэ, сыл устата ассоциация, Россия ассоциацията элбэх конкурс ыытар. Быйыл хайыҥҥы бириэмэҕэ биһи биир конкурска кыттыбыппыт республикаттан үс проект бэлэмнээбиппит. Ол проектан биир проекпыт бастакы республиканскай балыыһа главный сиэстэрэтэ оҥорбут проега бастакы миэстэ ылбыта. Ирина Семеновна Мордосова үлэтэ. Онтон дьэ, бу билигин олороҥҥут уопсай ити форум хайдах ааспытын туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха уонна хас даҕаны номинацияҕа кыайыылаах буолан кэллигитти ити туһунан эмиэ. Сардана Михайловна, эн санааҕын. Ото биһиги бу кыттар кыттыыбыт диэн саамай киһиэхэ бу бэйэҕин көрдөрүү ис туруккун дьону кытта үллэстии буолар буоллаа дии. Ону постернай сессияларга сылдьыбыппыт. Биһи бэйэбит була онно уопсайа түөрдэн постернай докладтар кыттыбыттара. Онтон ити 32-те этиллибитин курдук лидер ассоциация диэн бастыҥ халайааччылар үлэлэрэ сөп. Онтон аҕыһа бу аан бастаан бастакытын кыттар үлэһиттэр биһиги буолар буолахпыт участники конгресса диэн бастакы холонуубут буолар. Онно үчүгэй баайдык кыттыбыппыт икки күнү быһа сүүрэ сылдьаммыт постерынан докладтарбытын бэйэбит дьоннорбутугар бу сиһилии дьоҥҥо хайдах бу именно постеры көрөн туран буолбакка аата постерга олоҕуран бу кинини ситимнээн киһилии бэйэн искинэн бэйэн ис туруккун туран защиталагын да уонна бу дьон сыһыанын киниттэн былаана эмиэ утары кэпсэтиини күүтэҕин булаа дии. Мин дакылааппын хайда иһиттэй диэҥҥин. Ону ити үчүгэй баҕайы уонна долгутуулаах баай туохтар этэ. Түгэннэр, ити этиллибитин курдук сэттэ дакылаат кыайыылааҕа бастыҥ лидердэр кэннэригэр Ирина Семеновна ылбыта уонна үс призердар эмиэ биһи Саха сирин бу бэйэбит коллегаларбыт ылбыттара. Дакылааттаргыт туһунан чуолкайдыыр буоллахха туох тиэмэннэн Дакылаат былаана бу федеральнай проектарга биһиги кыттабыт. Он биһиги бу Мэҥэ Хаҥалас доруобуйа харыстабылын бу Мэҥэ Хаҥалас киин балыыһатын бэйэм оройуоннааҕы поликлиникам туһунан үлэтин сырдаппытым. Онно биһиги бу билигин этэрбит курдук качество в заботе каждого диэн да. Онно биһиги бу ыарыһах хара маҥнайгыттан бу поликлиникаҕа кэлэриттэн да кини ханна тохтуура, автобус ханна тохтуур сирэ, онтон балыыһа поликлиникаҕа киирэрэ, кини хайысханан сирдэтэн киирэрэ, онтон регистратураҕа киһини кытта көстөн кини тугу ылара, суһал көмөнү ыларыгар да киниэхэ сыһыан туһунан дии. Ону ол сыһыаны биһиги бэйэбит үлэһит бэйэтин көрүүтүнэн бэйэтин эрэ условиятын оҥоруохтаах дии. Ол иһин былаана аан бастатан туран бу ыарыһахха сыһыаны үөскэтиэхтээхпит сөп. Кини хайдах кэлэн бу куттаммакка бэйэтин сөптөөхтүк тугун этэригэр, кыһалҕатын этэригэр көмөлөһүү буолуохтаах. Бу тэрээһини бу Россия медицина сиэстэрэлэрин ассоциацията көҕүлээн, иилээн-саҕалаан ыытта дии. Онтон эһиги бары бу ассоциация Саха сиринээҕи салаатын чилиэттэрэ буолаҕыт. Дьэ, үлэҕит туһунан сырдатыҥ эрэ, Айсена Валерьевна. Онтон биһи сыл ахсын элбэх үлэни ыытабыт. Эппиппит курдук конкурстарга кыттабыт, проект оҥоробут, ону ол проекттары бараммыт кэпсиибит. Например, бу пленарное заседание биһи молодой специалистпыт республиканскай онкологическай диспансертан Айсен Юрьевич Дмитриев кыттыбыта. Пациент куттала суох кэлэн балыыһа көрдөрөрүн туһунан уонна били лаборан рентген лабораннар ошибка оҥорботторун туһунан кэпсээбитэ. Ону бары үчүгэй баатык истибиттэрэ, сэҥээрбиттэрэ, вопрос бөҕөтө ыйыппыттара. Ону Айсен Юрьевич үчүгэй баатык киэҥник кэпсээбитэ бэйэтин үлэтин туһунан. Онно туран былаанан Биһи эппиппит курдук постерный доклад оҥордохпут дии. Бу Мэҥэ Хаҥаластан Сардаана Михайловна кыттыбыта, Республиканскай психоневрологическай диспансер кыттыбыта, научный центр үлэһиттэрэ кыттыбыттара, республик иккис республиканскай балыыһа үлэһиттэрэ икки постерный доклад оҥорбуттара. Ол иһин биһи ынырык активнайдык үлэлиибит, ситиһиилээхтик үлэлиибит. Ол иһин бараммыт Россия курдук улахан мероприятияҕа кэпсиибит, ону көрдөрөбүт. Бу регионнааҕы салааҕыт бу Арассыыйатааҕы ассоциация президенэ Валентина Антоновна Саркисова махтал суругунан наҕараадаламмыт эбит. Дьэ, бу көрдөрүү эһиэхэ туох суолталааҕый ассоциацияҕытыгар? Уопсайынан, бастакы күн хаҥаланыыта улахан парадтан саҕаламмыта эһэп. Ону биһи били түмсүүбүтүн, үлэ хайдах үлэлиирбитин иин көрдөрдөхпүт дибит да. Ону ол же күҥҥэ элбэх награда туттарбыттара. Например, биһи икки үлэһиппит офтальмологическай балыыһа главный сестрата Алена Аржакова знак ылбыта нагрудный. Она Саргана Герасимовна эмиэ туттарыахтаахтар. Онтон буллаҕынан махтал суруктары туттарбыттара. Биһи президент, республикатааҕы президеммит сестрэлэр түмсүүлэрин Аграфена Васильевна Яковлева 5 сыл правление үлэлээбитин, ситиһиилээхтик үлэлээбитин туһанан махтал сурук туттарбыттара. Онно даҕаны общай ассоциация эмиэ ити хаҥа быыбардаммыт талыллыбыт президент Саркисова Валентина Антоновна илиититтэн ол икки улахан значимай махтал суруктары туттарбыттара. Дьэ уонна түмүккэ бэйэҕит биир идэлээхтэргитигэр баҕа санааҕытын уонна билигин көрөөччүлэргэ бу медицина үлэһиттэрэ буоларгыт быһыытынан тугу баҕарыа этигитий? Онтон бу этиллибитин курдук туохха этэй конгресска былаана хаамай сүрүн содула диэн үлэһиккэ киһи майгыта-сигилитэ уонна качестволаах сыһыан туһунан олох улаханнык этилиннэһэр. Уонна бу биһиги үүнэр көлүөнэбитигэр эдэр көлүөнэлэргэ хаҥа тахсар бу үлэһиттэргэ кинилэргэ бу майгы-сигили туһунан олох оруннаахтык кэпсиэхтээхпит, сырдатыахтаахпыт. Кинилэр былаана хас биирдии ыарыһахха качестволаннык сыһыаннаһыы туһунан. Оны биһи эмиэ кинилэртэн бэйэбит бэйэбит же премьербытынан көрдөрөр буоллахпыт. Сардана Михайловна, Айсена Валерьевна бүгүн хассарда биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээхтик аастын, өссө төгүл кыайыыгытынан эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Эйиэхэ эмиэ махтал. Күнү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ Сахабыт сиригэр ыар сонун кэллэ. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, биллиилээх ырыа айааччы, музыкант, Дапсы бөлөх салайааччыта Иннокентий Гаврильев-Лэкиэс ыарахан ыарыыттан күн сириттэн күрэннэ. Кини айымньылара ураты тыыннаахтарынан, айылҕалаахтарынан биллэллэрэ. Ырыа эйгэтигэр Лэкиэс оҥорбут музыката үрдүк хаачыстыба мэктиэтинэн буолара. Бииргэ алтыспыт, үлэлэспит дьоно-сэргэтэ ытыктаан, таптаан мэлдьи убайбыт диэн ааттыыллара. Кэлэр материалга кини сырдык аатын санаан ахтан ылыахха. Уйаҥ дорҕоон сибэкки кэриэтэ кэрэтийэн, сирдээҕи дьолу харахха көрдөрөрө, ийэлии сылаастык кууһан сүрэҕи сылаанньытара, сайыҥҥы сиккиэр тыалыы сүрүүннүк иҥэн киирэн дууһаны уоскутара кини аптаах дьүрүлүгэр уратытык хоһуллара. Лэкиэс, маҥнай утаа көрдөххө эмиэ да модун, ол эрээри аймаҕын кэриэтэ чугас, эр киһилии судургу аат. Аскалон Павлов тоҕуһунус сылларга доҕоругар иҥэрбит аата ол саҕана маҥнайгы хардыыларын оҥорон эрэр эдэр киһиэхэ инникитин улахан аартыктары тэлэригэр көмүскэл, харысхал тэҥэ буолбута. Саха норуота таптыыр, ытыктыыр музыкаана, айылҕаттан айдарыылаах ырыа айааччыта Иннокентий Гаврильев-Лэкиэс 1972 сыл ахсынньы ыйыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Төрүттэригэр улуу олоҥхоһут баар буолан, ырыа кута хааныгар иҥэн сылдьыбыт. Кыра оҕо эрдэҕиттэн аҕата гитараҕа кыайа-хото оонньуурун сэргээн, музыкаҕа ураты сыһыаннаах улааппыта. 1988 сыллаахха оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, бииргэ алтыһар уолаттарын кытта «Кэскил» диэн ВИА-ны тэринэллэр. Ол сылдьан «Доҕотторум» диэн бастакы ырыатын айар. Музыканы кытта олоҕун букатыннаахтык ситимниир санааттан 1993 сыллаахха Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар эстрадно-цирковой салааҕа туттарсан киирэр. Үөрэҕэр кыһамньылааҕын, айар дьоҕурдааҕын уһуйааччылара тута бэлиэтээннэр, бабочкалаах уолаттар ансаамбылга сиэтэн киллэрэллэр. Аҕыйах кэм иһигэр ыллыыр-туойар уолаттар үгүс дьон биһирэбилин ылаллар уонна Саха сирин үгүс улуустарын кэрийэллэр. Колледж уһуйааччыта Георгий Сергучев салалтатынан араас инструменнарга оонньуур уолаттары сүүмэрдээннэр саҥа бөлөҕү төрүттүүллэр. Тоҕуһун бэһис сыллаахха аан маҥнайгытын улахан сыанаҕа ыытааччы дорҕоонноохтук биллэрэр. Көрсүҥ, Дапсы бөлөх. 1998 сыллаахха чугас доҕоро Байбал Сэмэнэп «Бар дьоммор» диэн бастакы альбомун оҥорууга күүскэ үлэлэһэр. Эн эрэ, оһуордаах ыйдаҥа курдук ырыаларга музыкаларын таҥан аранжировщик диэн сэдэх идэҕэ дьоһуннаахтык киирэр. Кэлин Аскалон Павлов, Василий Еремеев курдук ааттаах-суоллаах артыыстары кытта тэҥҥэ үлэлэһэн үгүс үйэлээх ырыалары оҥороллор. Үлэ тэтимэ улам күүһүрэн, Аартык диэн студияҕа кубулуйар. 2001 сыллаахтан саҕалаан эдэр талааннары арыйар киинтэн Анатолий Бурнашов, Варя Ларионова курдук ол саҕана саҥа ааттар баай репертуардаах кынаттанан тахсаллар. Лэкиэс бэйэтэ ахтарынан, ырыа аранжировката айылҕалаах, ураты тыыннаах буоларыгар сорох ардыгар сылы-сыллаан кэм-кэрдии ааһар эбит. Бу ыллыҥ да оҥор диэн үлэ буолбатах, үгүс сыраны, ис турук этитиитин эрэйэр уустук дьайыы. Олох туох этэ, туттарбат майгы. Холобура, эн бүгүн тутан ылаҕын, туох эрэ эйгэ кэлэр, олох музыка эйгэтэ. Ахсыҥҥытыгар кэлбитин уже онтуган суох буолааҕын. Оннук дьон ньугун ол дьон нотаны тутаҕын, ол гынан баран ити состояние турук, ол турук суох буолаалар. Ону өйдүүллэр, ырыһыттар ону этэллэр, Лэкиэс музата киирэрин кэтэһэбит дииллэр. Дьиҥ сахалыы ырыаны өйдүүргэ, дьүһүнүн амтанын толорутук билэргэ Музыкальнай эйгэҕэ ытыктанар киһи Тумус Мэхээлэ сүбэтэ-амата үөрэҕэ көмөлөспүт. Кэлин дапсылар кинини кытта ыкса үлэлээннэр «Сарыал тыына, Сүүрээн» диэн альбомнары устубуттара. Бу үтүө үөрэх хаалларбыт суолун Лэкиэс айымньыларыгар үгүстүк истиэххэ сөп. Айылҕа сиккиэрэ, күөх тайҕа суугуна, Улуу Эбэ модун долгуннара, Мэҥэ хайалар тойуктара кини ырыаларыгар киһи хараҕар илэ кэриэтэ көстөллөрө. Сэрэнэн тохтуу тохтуу Эмиэ сүүрэр Дириҥ музыка байҕалыгар умсан тахсан сирдээҕи дьол, таптал туһунан ырыаларга киирбитэ. Аҥаардас Игорь Егоровка бэлэхтээбит «Билбэтэҕим» диэн ырыата таптал гимнэ буолбута диэтэхпитинэ, омуннааһын буолбата буолуо. Харахпыттан симэлийбэкки дууһабын хайдах аймаатым Маны таһынан күндү ийэм, сайылык, хатыҥнар, Көмүс күһүн, Доҕоттор уонна да атын айымньылара үйэлэргэ саха ырыатын көмүс пуондатыгар суруллубуттара. Кыһыл электрогитаратын туппутунан сырдык сыанаттан күндү көрөөччүлэригэр кэрэ ырыаларын тиһэх күннэригэр диэри ыллыы сылдьыбыта. Бүтэһик кэнсиэрэ Сэргэлээх уоттарыгар бу ый саҕаланыыта буолбута. Өр сыл салайбыт Дапсы бөлөҕүн 30 сыллаах үбүлүөйдээх түһүлгэтигэр уһун кэмнээх дохсун ытыс тыаһа кинини сыанаттан ыытыан отой баҕарбатаҕа. Көрөөччүлэр көрдөһүүлэринэн хайыы үйэ кэнсиэркэ толорбут айымньыларын иккис төгүлүн дорҕоонноохтук дьиэрэппитэ билигин санаатахха, быраһаайдаһыы кэриэтэ эбит. Ким билиэй, ол онно сахалар бука бары таптыыр музыкааммыт сыанаҕа бүтэһигин ыллаабытын. Иннокентий Гаврильев-Лэкиэс 2025 сыл алтынньы 20 күнүгэр ыарахан ыарыыттан күн сириттэн күрэннэ. Бүтүн Саха сирэ бу ыар сонуну истэн курутуйда. Кырдьык, саха музыкальнай эйгэтигэр улахан сүтүк. Тапталлаах кэргэн, амарах аҕа, эйэҕэс эһээ ахсынньыга баара-суоҕа 53 сааһын туолуохтаах этэ. Кылгас да буоллар олус чаҕылхай олоҕо, айан хаалларбыт ырыалара норуот сүрэҕэр сөҥөн хааллылар. Кини сырдык аата үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Биирдэ кэлэр олоххо орто дойдуга дьол диэннэрэ бу буоллаҕа дьол диэннэрэ бу буоллаҕа Күндү көрөөччүлэрбит оттон күн устата сэниэлээх сылдьар туһугар араас утахтары иһэбит. Үгүс дьон кофе иһэр буолуохтаах. Кофе уһугуннарар эрээри киһини төптөрү утуктатыан эмиэ сөп. Онтон билигин аан дойду үрдүнэн Японияттан тарҕаммыт матча диэн күөх утаҕы дьон ордук талан, сөбүлээн иһэр эбит. Дьэ, бу матча диэн утахпыт хантан баар буолбутай? Бу тугуй? Биһиги биирдэлээхпит Дая Барашкова ырдатыаҕа. Бу буоллаҕына бамбуковай венчигин оҥорорбутугар бэйэтэ медитация буолар. Аныгы олоххо наһаа барыта түргэн баҕайы иһит, манна буоллаҕына били кыратык бытааран ылабыт. Илиҥҥи дойдуттан төрүттээх матча чэй киһини уоскутар, баарга баар гынар аналлаах эбит. Матча диэн күөх сэбирдэхтэртэн турар чэй бороһуога буолар. Бу утах сэттис үйэҕэ Кытайга үөскээбит. Таһарга ордук табыгастаах буоллун диэн кытайдар чэй сэбирдэҕин бороһуок гынан тиэйэр буолбуттар. Оттон 12 үйэҕэ Япония манаахтара бу чэйи киэҥник тархатан ураты үүннэриини толкуйдууллар. Үүнүүнү хомуйуох үс-түөрт нэдиэлэ иннинэ сэбирдэхтэри күн уотуттан хаххалыыр ньыманы туһаналлар эбит. Бу ньыма хлорофилл уонна ылтианин диэн туһалаах аминокислотаны үөскэтэр. Кофеин уонна аминокислота буккуспута киһини сэргэх, болҕомтолоох оҥорор уонна сүрэх үлэтин күүрдүбэт дьайыылаах эбит. Инньэ гынан Япония самурайдара кыргыһыыга аттаныах иннинэ иһэллэрэ кэпсэнэр. Күн бүгүн матча аан дойду үрдүнэн киэҥник тарҕаммыт туһалаах утаҕынан биллэр. Матча оҥорор олох судургу, биһиэхэ буоллаҕына наадалаахпыт диэн пиала наада. Бу миэхэ специально матча оҥорор туох киэнэ. Бамбуковай венчик наада. Бу оннугар буолаҕына билин аныгы батарейканан барар капучинатор ылыаххытын сөп. Бу японская бамбуковая ложка манна 1 грамм киирэр. Онна сеточка, ну бу эбиһэтинэ буолбатах. Уонна самай наадалаахпыт матча буоллаҕа дии. Мин бүгүн буоллаҕына эһиэхэ премиальный матча халлым. Саҥа сибиэһэй 25 сыллааҕы урожай киэнэ. Аан бастаан буоллаҕына бу бамбуковай венчикпытын буоллаҕа сайҕыахпытын наада, оччоҕуна эһиэхэ өр сылдьар били мас буоллаҕа диэн утаах туран эрэ хатан хаалар. Ол иһин уунан сайҕыыбыт. Бэһэтинэ сылаас уунна били уонна иһиппит сылыйар мантыгайбыт буоллаҕына сымнаан биэрэр. Ол кэнниттэн ыламмыт иһиппитин ылан сотон кэбиһэбит кураанах гына. Матча көрөрбүтүгэр һэ, если эбэһэт маннык бамбуковай ложканан буолбакка чайная ложканан ылабыт, биир чайная ложка буолар. Миэхэ буоллаҕына бу бамбуковайга 1 грамм киирэр, ол иһин буоллаҕына икки штуканы ылабыт. Онтон уубут аҥарын эрэ кутабыт. Уутун аҥарын кутан бараммыт, төһө били объемнаах оҥорор, примерно 205 300 миллилитрга оҥоробут. Уонна мантыгабыт нэлийэбит. Оччоҕуна буоллаҕына үчүгэйдик Пенкаланар, матчабыт воздушна халгын киирэр. Матча хаамай туһалааҕа диэн буоллаҕына организмы эти-сиини туох антиоксиданты эдэр оҥорор уонна били воспалительный процесстары суох гынар, онкологияҕа көмөлөһөр дииллэр. Матча составыгар буоллаҕына үс-үстэн тахха аминокислота киирэр. Кофеттан уратыта диэн кини буоллаҕына сүрэххэр сразу хайаабат уонна билим кофены эһэҕэ ти биир час илэҕит биир час буолан баран сэнитэ хоп буолан утуктаан бараҕыт. Манна буола 4-6 час уонна оннук күүскэ киһи этигэр-сиинигэр биэрбэт. Өссө били туһалаах тугунан эттэххинэ буоллаҕына, ким ырыан баҕарар иһэр, кини буоллаҕына пищеварениеҕа үчүгэй. Онтон тас көрүҥҥэ хайырга кожа тупсар. Оннотон туга саамай туоҕа диэн буоллаҕына били ис клеткаларбытын саҥардан биэрэр. Бу маннык буоллаҕына эһиэхэ көстөр иһиккит түгэҕэр буоллаҕына матчата суох буолуохтаах, барыта уже буккуллуох буолуохтаах. Ол аата бэлэм буолбут диэн. Комочектара суох буолар. Онтон салгыы буоллаҕына өссө уубутун эбии кутан биэрэбит. Ону түгэҕэр били комочек хаалбатах буоллаҕына бэлэм буолбут диэн буолар. Киэһэ имэҥ диэнтэбин били тоҕо диэтэххэ элбэх баа кофеиннаах хатаан утуйуоххут суоҕа диэн ол иһин үксүн түөрт чааска сырдаттан үчүгэй буолар аһаан бараҥҥыт где-то через час күнүс иһиэххэ сөп уонна иккигэ эмиэ иһиэххэ сөп ну аан бастаан буоллаҕына били биир чаакыттан саҕалаан уонна бэйэҕитин кэтээн көрүҥ давлениеҕыт холобура реакциялыыр дуу реакциялаабат буолар дуу сэниэлээх буолар сорох дьоннор буола били күөх чэй иһэн бараннар наоборот олох хытынан кээһэбит диэччилэр эмиэ бааллар барыта индивидуальнай буолар но үксүгэр Кини буоллаҕына сэниэ биэрэр, энергия биэрэр уонна күҥҥэ чөбааты кэллэҕит. Онон сарсыардаттан үлэҕэ түһүнүөх иннинэ биир кыра да чааскы матча чэйин истэххинэ самурай тэҥэ барытын кыайа хото тутуоҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бэрт интириэһинэй утаҕы көрдүбүт Аннык онон аха онон көрөөччүлэрбит эһиги кофе оннугар маннык матча диэн утаҕы оҥостоҥҥут иһиэххитин сөп. Онтон бүгүн аан дойду үрдүнэн угуйук үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Россияҕа дойдубутугар угуйук үлэһиттэрин күнэ бэлиэтэнэр. Дьэ биһиги бу дьоммут, сэргэбит, Дьокуускай куорат олохтоохторо ордук хайдах угуйугу көрөллөрүн ордороллор эбитий диэн туоһуластыбыт, ону көрүөххэ. Үтүө күннээн бүгүн алтынньы сүрбэ үс күнэ чэппиэр. Бу күн аан дойдуга реклама күнүнэн биллэр. Дьэр бүгүн биһиги билиэхпит. Куроппут олохтоохторо ханна уонна хайдах реклама көрөр эбиттэрий? Рекламаны биллэн турар телевизор көрөбүт. Россия киинигэр, НБК киинигэр. Ага. Рекламаттан наһаа уһун буолбатах буоллаан үчүгэй. Коротко и ясно. Ну, конечно, красочный буоллааны киһини тардар. Кинотеатрдарга боллун, баннердарга боллун, онна телевизордар телевизорга Мин телевизор көрөппүн. Көрөкүнэ. Күнүнэн үксүн рекламаны бардын интернет ситимигэр көрөбүн. Аты мин телевизордарга, кинотеатрдарга, ото онно манна баннердарга игин. Олох көрбөппүт. Олох көрбөт, солум суох. НВК-ларга, телевизордарга, рекламаларга ең көрөөчүм көрөөр. Ото мен рекламалары по минимуму көрө сатыыбын. Ото ТРК була оллахан тофарта экран. Онно дьаның. Дьэ, ити курдук хайдах угуйугу көрөллөрүн, ордороллорун биһиги биллибит. Онон угуйук мин санаабыттан аныгы кэмсиэринэн булуохтаах буллаҕа дии дьону-сэргэни интириэһиргэтэр. Күндүтүк саныыр ахтар дьүөгэбин Александра Николаевна Турантаеваны Уус Алдан улууһун Кэптэни сэлиэнньэтин олохтооҕун олоҕун орто омурҕанын үбүлүөйдээх күнүн үүммүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, Оҕолоруҥ, сиэниҥ этэҥҥэ буолуохтарын, санаабытыҥ барыта сатаннын, туппутуҥ тупса турдун, куруук үөрэ-көтө сырыт диэн туох баар кэрэни баҕарабын дьүөгэҥ Үөһээ Бүлүүттэн Паша Паскачина диэн суруйаллар. Эҕэрдэҕэ кыттыһабыт, кылгас угуйукка барабыт. Чэгиэн буоллун туруккут, чөл буоллун өйгүт-санааҕыт, дьоллоох буоллун олоххут, үтүмэн үөрүүлээх үүммүт кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар үгүрүсүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саргылаах асыарынан күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Биһиги саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куоракка сарсыарда 8 чаас буолла. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэрбит туох тиэмэлэрэ баар буолуоҕай диэн ыйытыыга кэлэр буоллаххытына, бэрт сотору кэминэн биһиги Күөх чэппиэр диэн экологическай бырайыак туһунан кэпсэтиэхпит. Кырдьык, тулалыыр эйгэбит үчүгэй туруктаах буолара хас биирдиибит илиибитигэр баарын умнумуох тустаахпыт. Итиэннэ Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Халыма суһума диэн быыстапка турда. Ол тула кэпсэтиэхпит уонна биэриибит бүтэһигэр биһиэхэ Хатас театрын үлэһиттэрэ кэлэн бэйэлэрин кыайыыларын уонна үөрүүлэрин тула үллэстиэхтэрэ. Дьэ, билигин биһиги халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 3 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Илиниҥэр улуустарыгар 5, соҕуруу улуустарга 2, Бүлүү сүнньүнэн 3, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, арҕаа улуустарга 3, Халымандигир улуустарыгар 9, Дьааҥыга 12, хотугулуу-арҕаа улуустарга 7 кыраадыс тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 4 кыраадыс тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска сарсыардааҥы сахалыы сайаҕастан тахсар сонуннары таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибит. Ил Түмэн 14 ыҥырыылаах мунньаҕар Саха сирин Конституциятыгар киирэр уларыта тутуулар бигэргэннилэр. Эрдэ бу боппуруос тула уопсастыбаннас уонна олохтоох дьон кыттыылаах аһаҕас истии буолбута. Ааспыт күн онно киирбит этиилэр учуоттанан уонна 55 депутат сөбүлэҥин биэрэн Саха сирин Конституционнай сокуонугар уларытыы киирдэ. Бу республика сүрүн докумуонун алта ыстатыйатын таарыйар, олохтоох бэйэни салайыныы туһунан ыстатыйаҕа саҥа көннөрүүлэринэн улуус баһылыктара эбии боломуочуйанан хааччыллыахтара. 22 статьяҕа уларытыылар киирдилэр. Дьыһытааттар куоластааннар манна биһиги федеральнай конституцияны кытта сокуоннары кытта сөпсөһүү буолла. Инньэ гынаммыт бу онус 11 кылааска үөрэнии босхо. Тохсус кылаас кэнниттэн үөрэнээччи уонна төрөппүт бэйэлэрин быһаарыыларынан колледжка үөрэнэн барыахтарын сөп диэн. Уонна оттон депутаттары долгуппут бу аҕыйах ахсааннаах оскуолаларбыт, кочевой оскуолаларбыт хаалаллара диэн, олор бары хаалаллар. Бу сыл кулун тутар ыйыттан сир туһунан федеральнай сокуон уларыйбыта, ол быһыытынан нэһилиэнньэлээх пууннарга баар учаастактар үс сыл иһигэр туһаныллыахтаахтар. От-мас таба үүнүө суохтаах, бөҕүнэн-сыыһынан мунньулара табыллыбат, алдьаммыт бүтэй күрүө өрө тардыллыахтаах, дьиэ-уот ситэри тутуллуохтаах. Өскөтүн учаастак хаһаайына ыйыллыбыт болдьоҕу кэстэҕинэ, кыһаммат түгэнигэр туһааннаах үлэһиттэр бастаан сэрэтэллэр, ыраастыырга хомуйарга модьуйаллар. Арай сирдээх киһи онно кыһамматаҕына, суукка үҥсэн дьыаланы ыыталлар. Ол критерийдэринэн холобура уһаайба биэһэн бырыһыана сыыс отунан үүммүт буоллаҕына, ол административнай кэһиинэн ааҕыллар. Холобура, һэп. Эбэтэр сэттэ сыл болдьоххо дьиэ туттан докумуоннаспатах буоллахтарына, ол кэһии буолар. Эбэтэр атын тутууну 5 сыл иһигэр тутан болдьохтообот тугун докумуоннаспатах буоллахтарына, ол эмиэ сир кэһиитигэр киирэн сөп. Ону тэҥэ өссө үөлэһэ суох быраҕыллыбыт дьиэлэрдээх уһаайбалар эмиэ туттуллубат кэһиигэ киирэллэр. Горнай улууһугар бэйдиэ ыт ахсаанын хонтуруолга ылар туһуттан ыйынньык биллэрилиннэ. Кэлиҥҥи сылга чипирование үлэтэ саҕаламмыта, күн-түүн ыт ахсаана уулуссаҕа эбиллэн иһэриттэн дьон долгуйар, ыттаах хаһаайын эрэ барыта бастыҥ доҕорун быаҕа, анал хааччахха туппата бу боппуруоһу өссө сытыырхатар. Салгыы аны административнай хамыыһыйа хас биирдии дьиэнэн кэрийэн хаһаайыттар ыттара пааспардааҕын, быһыыны ылбытын, хайдах усулуобуйаҕа турарын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Түмүктээн эттэххэ, маҥардас биир хамыыһыйа күүһүнэн бэйдиэ ыты бэрээдэктиир, аҕыйатар үлэ кыаллыбат. Бу боппуруоска нэһилиэнньэ өттүттэн өйөбүл, көмө баар буолара ирдэнэр. Ыттаргытын регистрациялатыҥ. Билигин буоллаҕына бу Госдуманнан даҕаны, Ил Түмэнинэн даҕаны обязательно чипирование ирдэнэн эрэр. Ол киирдэҕинэ буоллаҕына обязательно чиптатыахтара уже кумаахыннан үлэ барыаҕа. Чиптаппат буоллаххытына тоже штрафтарынан киирэллэрэ буолуо. Бу күннэргэ Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгин Строт аатынан хаһаайыстыба сүүрүк аттарын туруорар сабыс-саҥа көньүүһүнэтэ тутуллан үлэҕэ киирдэ. Хаһаайыстыба сүүрүк аттарынан өссө 70 сыллартан дьарыктанар. Саҕалааччынан абаҕалар киэн туттар ытык киһилэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, сыспай сиэллээх үксүүрүгэр олоҕун барытын анаабыт үгүс эр дьону уһуйбут Гаврил Семенов буолар. Кини ыра санаатын толорон, хаһаайыстыба үлэһиттэрэ бу саҥа көньүүһүнэни тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Тутуу хаһаайыстыба бэйэтин күүһүнэн, ону сэргэ улуус тыа хаһаайыстыбатыгар көрөр муниципальнай программатын көмөтүнэн олоххо киирдэ. Биһи бу конюшнаны быйыл сайын хаалаабыппыт. Бу уон сылга турар конюшнатын оҥордубут. Уон да метргеннээх. Манна Хаҥалас тутуу тутан биэрдэ Республикан бригадата. Оннуттан бу ис өттүгэр бэйэбит дьоммут-сэргэбит үлэлээтилэр. Бу былаанатан туох була? Тимир каркас уонна сэндвич панель автопоилкалаах. Уонна бу доктор диэнниктери улахаттар туохха эппиэттиир ирдэбилгэ эппиэттиир киэн куон буолар буолла. Кыраҕа сигин буолбатах. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар бастакыннан көрүҥ сэргээҥ. Онтон дьэ быйыл Манчаары оонньууларыгар үгүс киһи көрбүт буолуохтаах ат үрдүттэн олорон оҕунан ытыы спорда киирэн биэрбитэ. Онуттан бу күннэргэ эмиэ оннук күрэхтэһии буолан ааспыт Баһылай Посельскай материалыгар көрүөххэ. Саха төрүт күрэс көрүҥнэрэ улам кэҥээн сайдыыны ылаллар. Үс Хатыҥ ипподромугар Саха Республикатын ат үрдүттэн оҕонон ытыы бастакы кубогар күрэхтэһии сэргэхсэтиини үөскэттэ. Дьоһуннаах көрүҥү күрэхтэһии сүрүн судьуйата Петр Петрович Неустроев аан бастаан көҕүлээтэ. 2019 сыллаахха Башкирияҕа бараммын Борис Борисович Олесов тугунан били Олесовтуун бэлэмнэнэммит дьэ козел үрдүгэр эрчиллэммит Башкирияҕа ат үрдүттэн оҕонон ытыы күрэхтэһиитэ буолар диэн онно бара сылдьыбытым. Уонна онно бараммын отто ол бараммын бараммын дьэ ат үрдүгэр таххаммын ытан боруобалаан көрөммүн бараммын дьэ олох бу биһи сахалар даҕаны бу дьарык бу көрүҥүнэн олох дьарыктаныахпытын сөп эбит диэммин наһаа туохтаан кэлбитим. Ол кэлээт даҕаны дьэ ээ биһирээн кэлбитим. Олох биһирээн кэлбитим хайдах эрэ хаһан эрэ дөссө олох хааммытар баар быһыылаах то ох саа ат үрдүгэр таҕыстахха атыннык киһи чугустуйдур олох. Федерация тэриллэн баран биир сыл иһигэр хамсатыылаах дьаһаллары ыытта. Тааттаҕа Манчаары оонньууларыгар көрдөрүүлээх күрэхтэһии буолбута. Монголияҕа Азия оонньууларыгар кыттыыны ыллылар. Онтон бу бастакы кубок күрэхтэһиитэ буолла. Бу көрүҥү Сахабыт сиригэр айыннарарга диэн туруорса сылдьабыт, үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оннуттан бу көрүҥ уостанан биһиэхэ сахаларга сөп түбэһэр. Бу көрүҥ биһиэхэ этэргэ олоҥхо эпоһыгар суруллубут күрэх буолар. Саха атыгар саха боотура оҕунан ытааһына диэн. Ол иһинтэн бу биһиэхэ хаамай чугас уонна биһиэхэ хаамай сөптөөх көрүҥ диэн сыаналыыбыт. Дьоннор хыстан киирэн барбыттара. Иннинэн бэйэбитигэр эмиэ сыта тура күн аайы күннэтэ сылдьан эрэммит толкуйдаан бу өссө кыратык күүһүрдэн, өссө кыратык улаатыннаран. Өссө элбэх аты тутан, регулярно дьоннору бэлэмнээн бардахпытына бу көрүҥ биһиэхэ хахара иһигэр буолбакка атын күрэхтэһиилэргэ эмиэ биһи спортсменнарбыт үрдүк ситиһиилэрин иһиктэр диэмит. Атынан сүүрдэн иһэн оҕонун ытыыга өрөспүүбүлүкэ бастакы кубогар икки көрүҥҥэ тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр түмүктэринэн эр дьоҥҥо Гаврил Александров Амма, Николай Эверестов Томпо, Евгения Новикова АГАТУ Импульс спорт кулууп кыайыылары иһитистилэр Ярослав Нинартович АГАТУ спорт кулууба, Николай Петров Үөһээ Бүлүү, Мария Камашева АГАТУ, Сардана Жиркова Тулагы бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Тааттаҕа көрдөрүүлээх Манчаары оонньууларыгар күрэхтэспит, Монголияҕа Азия оонньууларыгар боруонса мэтээли ылары ситиспит Гаврил Александров бу даһырыыга Федерация бастакы кубогар чочуллубут техникатын сатабылын көрдөрдө. Бүгүн оттон бу сырда 9 чаастан жеребий буолбута. Жеребийгэ иккиһинэн киирэр буолбутум уоннаттан атым эмиэ жеребийинэн тэһин үчүгэй ат түбэстэ. Бэт. Аттан үрдээх тутулуктаах байла. Аттан тутулуктаах ат скораһын түргэн аһары түргэн оттон эмиэ холобура опыттаах буоллахха түргэн турдук. Онтон холобура хаҥа хайыһыта буоллахханаттан орто атынан дьарыктанар ордук. Бытаан атын эмиэ туох. Бириэмэҕэр тиийбэккин. Оччоҕо минус бараан. Очкоҕуттан эмиэ көҕүрэтэн биэрэллэр. Таппыт очкоҕут. Онтон түргэн атын буоллаҕына табып таптын плюс өссө бириэмэҕэр эмиэ очко эбэн биэрэллэр. Хас сөкүндэ биирдэ очконан эбэн 14 сөкүндэнэн бу 9 метрэ уларжыс гынахтааххын. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин уонна Нам улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин дьаһалталарын өйөбүллэринэн уонна көмөлөрүнэн сир бэриллэн, эрчиллэр, бэлэмнэнэр туризм успуорт баазата тутуллан олоххо киллэрилиннэ. Түүр омук күрэхтэригэр кытталлар хахалар бааллар эбит, аттаахтар эбит диэн билиннэрдибит. Монголия курдук эргэ хахабыт ыччата баран миэстэҕэ тиксэн турар боҕунан ытыыга көрүҥнэргэ ат үрдүттэн уонна оттон бүөт бүтүрүөбүс курдук бу энтузиаст дьоннор баар буоланнар ыччаттары дьарыктыыллар биһигини наһаа үөрдэр бу огонь чаһааһыгар диэри ат үрдүттэн түспэккэ оҕолору дьарыктыыр дьиҥэ бу үрдээх улахан кэрэхсэбиллээх кини этиэххэ наада. Саха төрүт культуратын сайыннарыынан тархатыынан дьарыктанар Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Александр Жирков төбө мунньах ыытта, ыытыллыбыт тэрээһин үлэлэри биһириирин биллэрдэ. Өбүгэлэрбит итинэн дьарыгырбыт көрүҥнэрэ. Аны ити биир өттүнэн ити сөргүтүллүөхтээх диэн иккиһинэн буоллаҕына туохтар көс омуктар Орто Азиялар сүрдээҕин сайыннаран эрэллэр ити көрүҥнэрин. Аны үсүһүнэн буоллаҕына уопсайынан да оҕунан ытыы бу биһиэхэ сахаларга Адьас төһө кыалларынан күүскэ сайдыах тустаах. Федерация кэскилэ киэҥ ат үрдүттэн оҕунан ытыы күрэстэрэ Манчаары оонньууларыгар уонна Олоҥхо ыһыаҕар ыытыллыахтара, бастыҥнар Россия уонна Азия күрэхтэһиилэригэр кыттыахтара. Сырдык кэрэ саҥа сарсыарданан өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр. Онтон үөрэх баар бараммат баай бары даҕаны бу этиини истэн-истэн кэлбиппит уонна сөбүлэһэр буолуохтаахпыт. Онуоха киһи этэ-сиинэ чөл чэгиэн буоллаҕына өссө бу мэйиитин үлэтэ күүһүрэр уонна чуолаан бу оҕолорбут сайдыылаах дьон буолаллар диэтэхпитинэ алҕаһаабаппыт буолуо. Онуоха дьэ саҥаттан саҥа эбийиэктэр үлэҕэ киирэллэрэ биһигини барыбытын үөрдэр. Холобура бу Дьокуускай куораттааҕы Дмитрий Илларионович Ягодкин аатынан 19 нүөмэрдээх орто оскуола саҥа корпуһа үлэҕэ киирэн үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, учууталлар сүргэлэрэ көтөҕүллэн сылдьар. Бу оскуолаҕа оҕолор билии ылалларын таһынан эбии дьарыктарга сылдьан эт-хаан өй-санаа өттүнэн сайдаллар. Бу соторутааҕыта тустуу саала арыллан үөрэнээччилэр үөрүүлэрэ муҥура суох сиһилии кэлэр материалга. Саҥа үөрэх дьылын көрсө үөрэнээччилэргэ күндү бэлэҕинэн тустуу секциятын арыллыыта буолла. Үөрүүлээх түгэн саха сиэринэн саҥыйахтаах алаадьынан, уохтаах кымыһынан, алгыһынан уонна хомус лыҥкыртыаһынан саҕаланна. Бэлиэ күн бочуоттаах ыалдьыттарынан Саха Республикатын спорка министрэ Леонид Спирдонов, Тустуу Федерациятын чилиэнэ Петр Юмшанов уонна Дьокуускай куорат Дууматын бэрэссэдээтэлэ Альберт Семенов буоллулар. Ыалдьыттар спорду таптыыр уонна умсугуйан туран дьарыктанар оҕолорго ситиһиини, үрдүк чыпчааллары, чэгиэн доруобуйаны баҕардылар. Оскуола дириэктэригэр Алексей Иванович Ивановка уонна Дьокуускай куораттааҕы оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрдэригэр махтал суруктары туттардылар. Күн бүгүн 19 нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ сырдык киэҥ саалаҕа тустан быыппастар былчыҥнарын сайыннараллар, эттэрин, хааннарын чэбдигирдэллэр. Өбүгэ төрүт оонньуута уолаттары олоххо бары өттүнэн бэлэмнээх буоларга олугурар. Орто Халыма куорат элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнэ Явловскайдар спорду, чөл олоҕу өрө туталлар. Ол курдук, иллэҥ кэмнэригэр Родина комплекска кэлэн дьарыктаналлар, эттэрин, хаамнарын чэбдигирдэллэр. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Орто Халыма куорат олохтооҕо байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Алексей Явловскай спорт элбэх көрүҥүнэн дьарыктанар буолан, чугас дьонугар доруобай, чөл олоҕу көҕүлүүр. Ол курдук элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн иллэҥ кэмигэр хайаан да Родина спорт комплекска кэлэн дьарыктанар. Иллэҥ кэммитигэр оҕолорбутун кытта спортзалга сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Оҕолорбутун чөл олоххо уһуйабыт. Уолбут үһүс кылаас тренера Семен Гаврильевич Ефимов. Мин эмиэ киниэхэ дьарыктанабын. Меннere основной многоборье. Уонна эти личнайдарга улуустааҕы абсолютнай хапсаҕай ылбытым. Бэйэм категориябар туохха мас тардыһыытыгар эмиэ чемпиоммун. Уонна араас көрүҥүнэн барытынан дьарыктанабыт. Уонна бу оҕолорбун эмиэ онно уһуйабын, үөрэтэбин туох баарынан. Биһиги бу Родина спорт комплекска эрчиллэрбитигэр барыта баар бу туох баар тренажерканан, анараа залларга эмиэ барытынан хааччыллыылаах наһаа үчүгэй спортзал биһиэхэ биһи улууспутугар Оҕолорбутун чөл олоххо тардыһарга, спордунан дьарыктанарга барыта баар. Наһаа үчүгэй, биһи наһаа сөбүлүүбүт манна сылдьарбытын. Кыргыттар сүүрэллэр, уолаттар хапсаҕайдаһан тусталлар. Онуоханан спорт уораҕайыгар орто халымалар эти-сиини эрчийэллэригэр, дьарыктанан сайдалларыгар усулуобуйа барыта баар. Онон куорат олохтоохторо эдэрдиин-эмэнниин икки этээһинэн манна кэлэн чэгиэн-чэбдик буолаллар. Анал байыаннай дьайыыга мин бэйэм баҕа санаабынан барбытым. Ийэ дойдубун көмүскүү. 394 полк бастакы штурмовой батальоҥҥа Хахалар батальоннарыгар түбэспитим. Те уолбун Боотур диэн ааттаабытым. Бэйэм позывнойум эмиэ Боотур диэн. Эдэр ыччаттарга баҕарыа этибит чөл олоҕу тутуһуҥ, спордунан дьарыктаныҥ. Ити курдук элбэх оҕолоох эдэр дьон Явловскайдар спорду, чөл туругу өрө тутан үтүө холобур буолаллар, оройуон сайдыытыгар көхтөөхтүк кытталлар, итиэннэ хоту дойду дьонун сиэринэн бултаан-алтаан, сир астаан иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэр, Күөх чэппиэр экологическай бырайыак туһунан билигин кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа, айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар миниистирин бастакы солбуйааччыта Дьулустаан Иванович Хон. Үтүө сырдына. Үтүө сырда. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыппыт. Дьэ, Күөх чэппиэр диэн бырайыак туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Хайдах ис хоһоонноох барыахтааҕый? Уопсайынан Саха сиригэр бэйэҕит билэргэ курдук элбэх акция ааста. Били вызов кузов, чистый лес диэн маннык акциялар ааспыттар. Ону биһи барытын бииргэ холбоон маннык уопсайынан күүстээх движение оҥоруохха диэн санаа киирбитэ бу министерство иһигэр. Ону быйыл былаана бу бэс ыйыгар айылҕа харыстабылын үлэһитин күнэ буолар бэһис чыһылатыгар. Оны хаҥалаабыппыт бу күөх чэппиэр диэн, ол эбэтэр нууччалыы эттэххинэ зеленый четверг диэн хаҥалааммыт үчүгэй баадык киллэрдибит олоххо. Вот. Онно этэргэ диэри хас биирдии киһи бу Саха сирин олохтооҕо айылҕа харыстабылыгар бэйэтин өҥөтүн оҥоруон сөп. Онно эбэтэр велосипединэн үлэтигэр кэлиэн сөп, хатыы кэлиэн сөп, ити күҥҥэ буоллаҕына бөх хомуйуон сөп диэби курдук. Онно ити социальнай сетька буоллаҕына ити решетка, зеленый четверть бэйэтин көрдөрүөн сөп. Оннук биһи анаабытыгар итинник идея уопсайынан күүскэ тарҕаныа диэн эрэнэммит хаҥалаабыппыт, ону тарҕанна даҕаны диибит. Билигин Саха сиригэр эрэ буолбакка эрэ биһити идеябытын атын регионнарга эмиэ маннык тарҕатар гына үлэни ыыта сылдьабыт. Дьон-сэргэ төһө көхтөөхтүк кыттарый? Дьэ, бэс ыйтан иһин балачча бириэмэ ааста дии. Уопсайынан эттэххинэ, тэһиттэн аартыһынча киһи кэриэтэ маннык кытынна. Тоннаттан тахса биһи бөҕө хомуйдубут. 111 километр биэрэгэр астаатыбыт ити бириэмэһигэр. Онно улахан тэрилтэлэр онтон кыттыыны ыллылар. Ол эбэтэр Водоканал акционерное общество бу манна Саха сирин Дьокуускайдааҥы элбэх тэрилтэлэр, управалар бары кытыннылар. Анна билигин былааны улустарга аты бастаан хаалларбытыгар ити инспекциялар эрэ кытталлар бэйэбит үлэһиттэрбит, уйур хаайыстыба үлэһиттэрэ. Билигин көрөрбүт курдук былааны элбэх тэрилтэ кытынна. Ити ахсаанан эттим дии. Онно бу кыһын буоллара диэн тохтообокко эрэ киһи били билигин уже бөҕө мээнэ хомуйбаппыт да. Онно тохтообокко эрэ билигин кыралаан били кыһын устат кыһын устата массыынаҕын бу таһырдьа турааран били холбонон турбатын курдук үлэҕэр хатыы кэлиэххин сөп. Ити чэппиэргэ буоллаҕына туох пластигы хомуйаҥҥын или батарейканы хомуйаҥҥын да туттарыаххын сөп. Ол ону ити соцсети эппитим курдук хэштег оҥордоххуна күүскэ тарҕаныахтаах диэн өй санаа баар. Онно оттон бэйэбит санаабытынан оттон Россия үрдүнэн барытынан ити өй киһи өйө санаата били бэйэтиттэн хаҥалаан бу кыра хамнаһыттан тарҕаныахтаах диэн өй-санаа кэллэриммит дьоҥҥо итинник тарҕатабыт күүскэ. Киһи киһиттэн үөрэнэр булар. Ото ти өй-санаа дьоҥҥо-сэргэҕэ төһө тиийбитий? Бу кэлиҥҥи кэмҥэ Сахабыт сирин айылҕата, уопсайынан олорор сирбит, уоппут, эйгэбит төһө ырааһырдай, уонна дьон төһө кыһалларый бу ыраас туһугар? Кэнники кэмҥэ көрөрбүт курдук дьон уопсайынан айылҕа харыстабылыгар санаатын уурар. Сылтан сыл биһи акцияларбытыгар элбэх киһи кыттар буолла. Онно оттон этихэ наада оскуола оҕотуттан хаҥалаан, саат оҕотуттан хаҥалаан улахан дьоҥҥо тиийэ буоллаҕына күүстээх хамнааһын буола турар. Ону биһи хаба тутан ыламмыт билигин ити именно ити чэппиэргэ эрэ буолбакка эрэ киһи неделя ахсын бу инник хамнаныахтаах сөп Ону именно чэппиэргэ буоллаҕына ити күүскэ тарҕатыахха диэн идея идеяны тарҕата сылдьабыт. Онон механыахпар оттон Саха сиригэр именно дойдутугар сиргэтигэр буоллаҕына күүскэ киирдэ дьаһаныбын ити хайысха. Онно механабар ыҥырыам этэ өссө өссө күүскэ үлэлэһиэххэ диэн кыра дэриэбинэлэргэ, улуустарга уонна ити хэштегка былаан олох тыһыынчаннан тарҕаныахтаах диэн саныыбыт. Киһи куорат устун хаама сылдьан кырдьык арыт толкуйдуур ээ. 2000 сылларга куораппыт хайдах этэй уонна билигин хайдаҕый диэн кырдьык биллэ ырааһырбыт дьон-сэргэ бөҕүн-саҕын соччоттон сиргэ бырахпат буолбут, арыы сиэрдээх буолбут уонна хорох-хорохтор кырдьык бөх хомуйа сылдьалларын көрөҥҥүн хайдара киһи үөрэр, уонна астынар холобур ылар курдук буоллаҕа дии. Аны өссө хайдах идиэйини киллэриэххэ сөбүй? Мин көрдөхпүнэ бу куорат устун хаамаһартахпына, үксүн оттон бөххө киирэр буоллахха, табах окурактара элбэх курдуктар. Холобура, эн туох аналааххын иннэ? Өссө хайдах ыраас гынарга туох идиэйини киллэриэххэ сөбүй? Оттон идеялар биһиэхэ дьигинэн элбэхтэр. Ол эбэтэр оскуола оҕотугар, онно дьыссаат оҕотугар биһи букварь оҥоруохпутун баҕарабыт. Бу айылҕа харыстыбыла сыһыаннаах. Онно били хайдах букваларынан били баран оҕо кыра эрдэҕиттэн өйдөөн, хайдах айылҕатыгар сыһыанын өйдөөн улаатарын курдук. Ол курдук буоллаҕына, аны буоллаҕына биир өссө биир идея баар диэн ити хахалы Алиса билигин олоххо киириэх курдук. Ол онно итиннэ айылҕа харыстабылын өттүнэн эмиэ хайысхаларга сказка дуу, туох дуу баар буолуохтаах диэн били оҕоҕо тиийимтиэ буолан. Эбэтэр эн оҕоҕо буоллаҕына били утуйан иннэ этиэххинэ бу эдьиий там маннык остуоруйата кэпсээрэ диэн айылҕа харыстабылын туһугар ону ол истэ-истэ буоллаҕына утуйуохтаах оччоҕуна тым биһиэхэ ханыахпар буоллаҕына оҕоттон хаалыахха наада оччоҕуна олох олох биһи олохпутугар Дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. 10 сүрбэ 30 сылынан олох үчүгэй буолар билигин сортировочнай эти станцияларбыт диэн барыта тутуллуохтара ол эбэтэр биһи онно бэлэм буолуохтаахпыт били Дьиэбит иһигэр баллааны уже бөхпүтүн чөкөлөөн үчүгэй баҕатык хомуйаммыт эрдэттэн уже дьиэттэн аҕалааммыт бэйэбититтэн хаалыахтаахпыт диэн бастаан. Жулстан Иванович, бүгүн хасарда кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Күөх чэппиэр экологическай бырайыак өссө даҕаны далааһыннаахтык үлэлии хамсыы турдун уонна бука бары айылҕаны харыстыырга дьулуһуоххайын диэммит ыҥырабыт. Махтал. Махтал. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. 2026 сылга пенсия страховой чааһа аччаабыта 14 287 солкуобайга тэҥнэһиэ. Бу суумманы исписэлиистэр кэлэр сылга икки бүк эбиллэн сэттэ сыалай алта дэһээтэй бырыһыан үрдээн ааҕыыларын түмүгүнэн суоттанна. Уларыйыы Россия бырабыыталыстыбата бигэргэппитин кэннэ күүһүгэр киириэ. Докумуоҥҥа сурулларынан индексация икки түһүмэхтэн туруо. Ол курдук олунньу ый маҥнайгы күнүттэн инфляция ааспыт сыл таһымыгар үрдэтии оҥоһуллуо. Өрөспүүбүлүкэҕэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын сэбилэниинэн уонна оборудованиенан хааччыйыы тиһигин быспат. Онуоха тирэх пууннар ситимнээх үлэни тэрийэллэр. Норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн чэрчитинэн байыаннай дьайыы буола турар сиригэр бу нэдиэлэҕэ ас-үөл бородуукта нобуордарын ыытыахтара. Также в активной фазе отправка гуманитарной помощи от Якутии при поддержке предприятий, организаций и граждан республики до закрытия переправы через Лену планируется отправка трех рейсов с автотехникой, гуманитарным грузом и адресными посылками для военнослужащих. Россияҕа кибер түөкүттэр утары сыыппара баазатын оҥоруохтара, бу туһунан дойду генпрокурора Александр Гуцан иһитиннэрдэ. Кини тэринэн биир кэлим тиһик түөкүттэр суһаллык кол кииннэрин үлэтин тохтотон, дохуоттара барыстара эбиллиэ суохтаах, дьону угаайылыр ньымалара бохсуллуохтаах. Уус Алдан улууһугар көрбөт итиэннэ мөлтөхтүк көрөр дьон олоххо тардыһыылара күүстээх. Оннук доруобуйатыгар хааччахтаах дьон уопсастыбатыгар 62 киһи баарыттан иккитэ оҕо. Билигин дойду үрдүнэн ыытыллар үрүҥ торуоска аахсыйыытынан көрбөттөр уопсастыбаларын кытта ыкса үлэлэһэр улуустааҕы кииннэммит бибилэтиэкэ үгүс тэрээһини ыытар. Ону кэккэ дьиэ кэргэн национальнай барыл чэрчитинэн ылыллыбыт сыыппара луупаны көрдөрдүлэр. Төгүрүк остуолунан саҕалаатыбыт. Манна тэрилтэ салайааччылара бу социальный фонд социальный фонд страхования, пенсионный фондтан, спорт отделыттан уонна бу социальный управлениеттан, улуустааҕы доруобуйа харыстабылыттан представителлэр кэлэн бу биһиги боппуруостарбытыгар харда эппиэт биэрэ биэриэхтэрэ. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Бэйэтэ сүүс килэлээх киһибит да? Сүүс киилэдэттэн ол отуттан тахса килени бырахтаҕай. Саха сирин олохтоохторугар хэптээх кето диета диэн чуба кинигэ таһаттарбыт. Бу кинигэҕэ сахалыы төрүт аспыт өбүгэлэрбититтэн кэлбит тар рецеба баар. Закваска диэн били аһатыы дии. Аһатыы. Аһатыы. Дьонно бу кинигэҕэ ырысыаба бүтүннүү хардыыннан көрдөрүллэн. Күннээҕи остуолларыгар мисо сууптаахтар, чай оннугар иһэллэр. Ол онтуктара эмиэ аһатыы. Аһатыллыбыт. Ферментированнай аһылык биһи куртахпытыгар эмиэ туһалааҕынан биллэр. Биһи библиотекабыт кэлэҥҥит һуртарын, ааҕын. Ааҕар киһи толкуйдуур, анаарар, сатабыла сайдар. Дьокуускайдааҕы 3D библиотекаҕа ыалдьыттыыбыт күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Саргылаах сарданан биһиги быһа пиргөллүү турабыт уонна манна көрөөччүлэрбит аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэрин ыыталлар. Ол курдук Владивосток куоракка үөрэнэр күндүтүк саныыр бырааппар Дьулус Александровичка төрөөбүт күҥҥүнэн итии истин эҕэрдэбин ыытабын. Үөрэххэр, олоххор үрдүк ситиһиилэри, үөрүү дьол эрэ арыаллаатын диэн алҕаатаҕым буолуохтун диэн бэйэтин эҕэрдэтин Үөһээ Бүлүүттэн абаҕаҥ Сэмэн дьиэ кэргэнэ тиэрдэллэр. Уонна өссө биир эҕэрдэни эмиэ ааҕан иһитиннэрэбит. Күндү дьүөгэбин Сунтаар Сиэйэ олохтооҕун Мария Федотованы алтыан сааскын туолар үбүлүөйдээх үтүө-мааны күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьолу, доруобуйаны, тапталы, баҕа санааҥ туолан истин, өрүү үөрэ-көтө сырыт, сүүс сааскын сүһүөххэр көрүс, оҕолоруҥ сит Сиэттэриҥ этэҥҥэ буоллуннар, сүөһү көрөн, тэрилтэҕэ үлэлээн, чэгиэн буол, баай тылым олохтон ситиһиэр эҥэрдэстин диэн алгыспытын этэбит Мэҥэ Хаҥалас Майатыттан дьүөгэҥ Евдокия Захарова. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги кыттыһабыт. Кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу чааска ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт. Ол курдук сарсын Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Халыма сулуһа диэн Елена Петровна Большакова уонна Мария Николаевна Егорова уһулуччулаах уран тарбахтаах иистэнньэн династияларын быыстапката буолаары турар. Ол тула бу чааска кэпсэтиэхпит биһиэхэ Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Мария Егорова ыалдьыттыыр итиэннэ Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин үлэһитэ, үөрэтэр-сырдатар түмэл отделын салайааччыта сэбиэдиссэйэ Ольга Громова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыардынан. Үтүө сарсыардынан. Мария Николаевна, бастатан туран удьуор утум династияҕыт туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыаххайыҥ. Үтүө сарсыарданнан Мин дьонум наһаа талааннаах, туох творческай баай дьоннор. Ийэм Үөһэ Халыматтан Уһун Күөл диэн иһиттэн төрүттээх, аҕам Большаков Николай Лукич диэн Таатта улууһун Чымнаайы. Аҕам эрдэ өлбүтэ, бараахтаабыта, мин биэспин туола иликпинэ, но барыаҕар диэри уже миигин наһаа элбэххэ үөрэппитэ. Ийэм кыра эрдэҕиттэн били сэрии оҕото буолан ийэтигэр, эбэтигэр көмөлөһөн иистэнэргэ, имитэргэ, тирии имитэргэ сылдьыбыт эбит. Бэйэтэ кэпсииринэн били сэрии все для фронта диэн туох тигэллэр буоллаҕа дии. Үтүлүк, кээнчи, бэргэһэ онно ол тигэ туохтуу сылдьан оннук иистэнэргэ үөрэммит и дальше оннук иистэнэ бар иистэнэн барбыт. Ону биһини бу оҕо эрдэхпитинэ маҕаһыынтан тугу да атласпат этэ. Бартын бэйэтэ тигэр этэ. Соммутун, платьеларбытын, бэргэһэлэрбитин, унтууларбытын эҥин. Мин оҕо сылдьаммын букатын өйдөөбөппүн, хаатыҥка кэппиппин. Наар унтуулаах этим. Уонна түүлээх бэргэһэлээх постоянно түүлээх бэргэһэлээх сылдьарбын наһаа өйдүүбүн. Уонна аҕабын кытта иккиэн наар бииргэ үлэлииллэр этэ. Аҕам наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур этэ. Ону аҕабар били эскиһин уруһуйдатар. Ону били онну ойуулаа, мантабаны ойуулаа, тугу эрэ ойуулаа диэн ону уруһуйдуур үчүгэй баайтык. Ону ийэм били оҕуруоннаан, эбэтэр быышапканнаан эҥин быышапкалаан таһаарар этэ. Десакка артахпына наһаа үчүгэй өйдүүбүн ийэм наһаа маннык пышнай платьелары тигээччи миэхэ. Ону аҕам маннык бартын быышапкалаан биэрэр. Бэйэтэ мин наһаа үчүгэйдик быышапкалыыр этэ. Ону ити туохха көрүөххүт, быыстапкаҕа кини быышапкалаабыт биир туоҕа дьэ туохтаа турар панота кыра. Уопсайынан мин аҕам бэйэтэ мин наһаа творческай туохтаах семья диэххэ сөптөөх били дьиэ кэргэнтэ сылдьар кини хос-хос эһэтэ били аатырбыт олоҥхоһут этэ Тааттаҕа кини аҕата буоллаҕына эмиэ Большаков Лука Ордович диэн туох үчүгэй баайдык хоһоон суруйан эмиэ туох туохтуур били учууталлыыр этэ уонна туох уопсайынан талааннаах дьоннор. Аҕам быраата буоллаҕына артыыс этэ уонна диктор радио манна туохха этэ Большаков Егор Лукич диэн. Аҕам ол быраата буоллаҕына туохха 62 сыллаахха бу Таатта народнай театрын кытта туохха Москваҕа дворец съездов Кремлевский дворец съездов Лоокут уонна Ньургуһун бу Аиза Решетникова ийэтин кытта Ирина Максимованы кытта ол Лоокут оруолун оонньоон турардаах. Оннук ити мин хайда эрэ били творческай баай семьяттан тахсыбыт буоламмын бэйэм эмиэ били онно киирэн хааллаам дии. Только буоллаҕына оҕо эрдэхпиттэн иистэнэрин иистэнэбин сөп. Но бу быыстапкаҕа туох улаханнык кыттыбат этим маҥнай. Ийэм буолла кыттарын көрөбүн уонна улаханнык сөбүлээбэт этим. Били наһаа түбүктээх, наһаа туохтаах били наһаа быыстапкаҕа турара, күн баһа онно турар, тохтуур. Ол иһин мин улаханнык баҕарбат этим сөп. Ону кини ити наар миигин туохтаа ити быыстапкалыыр, тохтуур буолан хааллым. 17 сылга Анна Николаевна Зверева миигин көрөн туохха Японияҕа ыҥырбыта. Дьэ ол кэнниттэн ити мин выставкаҕа туохха диэн киирдим быһыылаах. Анна Николаевнаҕа бэрт улахан махтал. Онуоха онтон билигин ити ол Анна Николаевнаны кытта постоянно онно манна сылдьабын. Вот онтон бэйэм вот удьуорум диэн туох буоллаҕа дии. Ол бары били эбээм, эһээм туох бары итинник талааннаах иистэнньэҥ туох буоланнар буолуо. Аймахтарым туохтарым били чүөчэлэрим туох эҥин бары эмиэ иистэнньэҥнэр. Ийэм балта туохха олорор Ленинградскай областка. Ону эмиэ наһаа иистэнэр. Кини кыра улахан уола эмиэ уус мас тимир ууһа. Ону ити поспредство хаха поспредствоттан туохтаан араас туохтарга выставкаларга эмиэ кытта сылдьаран тахаҕоруу постоянно. Инньэ гынан биһиги бу дьиэ кэргэммит барыта оннук туох быһыылаахпыт диэн. Удьуор салҕанар диэн. Удьуорбут салҕана турар эһэ. Мария Николаевна, биһиги бу күөх экраҥҥа араас хайысханан, араас ньыманан оҥоһуллубут, тигиллибит оҥоһуктары, үлэлэри көрдүбүт сөп. Холобура, бу бэйэн кэтэн олорор бүгүн олус үчүгэй хахалы ырбаахыгын эмиэ бэйэн тиктин. Бу эскииһин барытын хайдах толкуйдаатыгын кыратык кэпсээрэ. Оо, ону буоллаҕына искиһин толкуйдуур диэн билэн аһаа өр толкуйдааччыбын мин. Онтон эмискэ хороххо түүлбэр киирээччи. Аха. Онун бэйэм эмиэ сөҕөбүн. Ол түүлбэр киирбитин кэннэ хасыда тураммын бөттүргэн маннык туохтуубун уонна Уруһуйдаан кэһэ. Аха, уруһуйдуубун уонна маннык-маннык диэн. Ийэм эмиэ оннук же. Эмиэ били иккиэн наһаа өр толкуйдуубут. Ийэбиттэн билигин да наар ыйыта сылдьабын, хайдах гынабын, хайдах тигэбин, постоянно били ыйытаан, кини көмөлөһөр миэхэ. Ол аата били толкуйдуу сылдьаҕын бу маннык таҥас хайдах таҥаһы тигиэхпин сөбүй, хайдах муодалыахпын сөбүй, ону эн түүлгэр эппиэтин уонна быһаарыытын киирэр. Киирэр эбит дии. Дьикти ха. Оннук. Ону били уже урук оҕо эрдэхпиттэн оҕо эрдэхпинэ били оскуолаҕа эҥин ити танцы диэн буолааччы билигин дискотека диэн ону ол танцы иннинэ эҥин дьэ бэйэм дьууппа тиктэбин платье тиктэбин оннук түүлбэр киирэр хөп ол дьууппабын эҥин дьэ быышапкалыыбын туохтуубун оннук буолааччы Онтон билигин оҕолорун дьиэ кэргэнин бэйэн оҕолорун истинэллэр дуо? Вот миэхэ икки уол, к сожалению, кыыһым суох. Ото уолаттарым иккиэн ону-маны уһаналлар, ону-маны оҥороллор. Дьиэ, дьиэҕэ бартын от оҥороллор, даачабытыгар эҥин бартын бэйэлэр оҥороллор. Ото сиэннэр, кыыс сиэннэр иһин туох-туох курдуктар. Но больше кинилэр хайдах эрэ үҥкүү, ырыа диэки Мин бэйэм эмиэ кыра оҕо эрдэхпиттэн үҥкүүгэ тохтуур этим, сылдьар этим. Даже Ленинградское хореографическое училище миигин ылбыттара, ону кыайан онно үөрэммэккэбин. Дьэ, Ольга, быыстапка хайдах быһыылаах барыаҕай? Быыстапкабыт оттон биһиги түмэлбитигэр сыл устата уопсайа 22 араас көрүҥнээх быыстапка турар. Холобур, фольклортан саҕалаан бу профессиональнай музыкальнай искусствоҕа тиийэн Уонна бу Мария Николаевна сэһэнин-сэппэнин ситэрэн эттэххэ, Елена Петровна биһи түмэлбитигэр өр сылларга үлэлээбитэ. Ону үлэһиттэрбит күн бүгүнүгэр дылы наһаа үчүгдүк өйдүүллэр. Кини үлэлиир да олорон, хайаан да тугу эрэ иистэнэр этэ диэн. Уонна бу быйыл Елена Петровнабыт 85 сыллаах юбилейа. Онон сиэттэр эмиэ дьэ бу кинилэр быыстапкаларын сарсын арыйаары турабыт. Манна бу Елена Петровна, Мария Николаевна чугас дьоно-сэргэтэ кэлиэхтэрэ. Бу быыстапкаҕа биэһэнтэн тахса үлэ турда. Ону бу маастардарбыт сиһилии дьонноругар дьэ хас биирдии оҥоһуктарын арыйан кэпсиэхтэрэ. Бу быыстапкабыт ый устата туруоҕа. Оннуттан дьоммутун-сэргэбитин ыҥырар буоллахпыт дии. Аадырыспыт Киров уулуссатын 31 нүөмэрэ, үһүс этээс. Хас чаастан буоларый? Сарсын 2 чаастан дьэ бу түмэлбитигэр арыллыыбыт буолар. Күндү ыалдьыттарбыт, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн бу быыстапка туһунан кэпсээбиккитигэр уонна элбэҕи биллибит даҕаны диэн биһиги билинэбит. Онон сарсыҥҥы тэрээһиҥҥэ үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт уонна үгүс дьон эһиги холобургутун көрөн эмиэ айар тыына уһугуннун уонна эһиэхэ оттон үтүө элэ-была тылларын эттиннэр диэн. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйук, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, өссө ыалдьыттар баар буолуохтара инникитин. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сыла. Аҕа дойду сэриитин туһунан кэпсээннэри, сэрии историятын биһиги биэриибитигэр элбэхтэ сырдаттыбыт. Бу улахан кырыктаах, элбэх сүтүктээх сэрии дойду хас биирдии дьиэ кэргэттэрин барыларын таарыйан ааспыта. Ол иһин былыр сэрии кэмигэр диэн өйдөбүл норуокка иҥэн хаалбыт. Уоттаах сэрии ортотунан рубрикаҕа бүгүн Уус Алдантан Александр Пестеров хос эһэтин Михаил Егорович Пестеров туһунан кэпсиирин болҕойуохха. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгиттэн 135 киһи кыттыбыта. Онтон онтон 9 киһи кыргыһыы толоонуттан төннүбэтэх. Биһиги киэн тутта ааттыыбыт кыргыһыы уотугар хорсуннук охсуһан дойдуларыгар орденнаах төннүбүт биир дойдулаахтарбытын, Берлиҥҥэ тиийэ ууну-уоту ортотунан ааспыт үс боевой орден кавалера Харитонов Иван Васильевич, Пестров Михаил Егорович Второй төрөөбүт нэһилиэгэр Кыыл Суос орденнаах Хорсун иһин боевой үтүөлэрин иһин мэтээллэрдээх төннүбүт. Хорсун сэрииһиттэр Дьяконов Василий Елисеевич Кыыл Сулус Албан аат Гоголев Афанасий Васильевич Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх ордерынан наҕараадаламмыттар. Хосемс Кыыл Сулус орден кавалера сержант Пестров Михаил Егорович кини туһунан киэн тутта кэпсиэм этэ. Кини 1921 сыллаахха Найхы нэһилиэгэр Май-Бал диэн алааска төрөөбүтэ. Михаил Егорович 1992 сыллаахха атырдьах ыйыгар бэбиэскэ туппут. Аан бастаан уоттаах сэриигэ 1903 сыл саҥатыгар Смоленскай туһаайытыгар кыттыбыта, онно бааһырбыта. Эмтэнэн баран Курскайдааҕы хааннаах хапсыһыыга, ол кэннэ Латвия сэриигэр сэриилэспит. Манна кыргыһыы сылдьан сержант званиетын ылбыт уонна стрелковай отделение командирынан, онтон пулеметно-артиллерийскай батальоҥҥа орудие командирын солбуйааччытын анаммыт. Бу кыргыһыыларга хорсуннук сэриилээн барыта биэстэ улаханнык бааһырбыт. 1995 сыл ахсынньы 25 күнүгэр Кыыл Сулус орденнаах төрөөбүт нэһилиэгэр төннүбүт. Поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, Где б не памятен был свой герой И глаза Үмүт үтүө күнүн өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буолуохтун. Бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Ол курдук, Хатас народнай театра Чукоткаҕа ыытыллыбыт Арассыыйа таһымнаах бэстибээлгэ үс номинациянан кыайыы өрөгөйүн билэн кэллэ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар Хатас народнай театрын режиссера Ичээнэ Быйаҥнаах итиэннэ бу театр артыыһа Андрей Малышев. Үтүө хастардана. Үтүө хастардана. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун үрдүк ситиһиитинэн. Дьэ, маннык кыайыылаах буолар хайдах эбитий? Оо, билет эргэл тутум үрдээн, үргэ көтөҕүллэн, инники үлэлииргэ өссө өй-санаа, күүс-сэниэ киирэн үөрэн-көтөн кэллибит. Бу күрэххэ буоллаҕына биһиги билет эргэл эмискэччи барбыппыт. Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин норуот театрын халайааччыта Алексей Константинович эрийэн маннык күрэххэ кыттыҥ диэн эппитигэр буоллаҕына биһиги урут били туруордахпыт халаа дьылҕатын спектакль ону перевод тохсон ыытыахпытын наада диэн буолбута хата түргэн бааты перевод тохсон ыытан биһиги онно конкурсу ааһаммыт ол фестивальга түөрт коллектив тиийдэ Хабаровскай угольные копии диэн ол Чукоткатааҕы дэриэбинэ курдук Хирбалевпат да дэриэбинэ курдук ти уонна биһиги уонна бурятиялар Кижингинский народный театр диэн тиийдибит түөрт коллектив бу түөрт коллективы кинилэр ыҥыраннар бу Уфаттан Омскайтан Санкт-Петербургтан Москваттан эти маастардар ыҥыран үөрэттилэр бу нэдиэлэни быһа олохтохтолоһуох бу маастардарга үөрэннибит Ону таһынан Чукоткатааҕы драматическай театр артыыстара хас биирдии коллективка кылгас маннык театрализованнай постановка туруордулар. Инньэ гынан бары өттүнэн сайдыы бөҕөтүн хайдан, үөрэнии бөҕөтүн үөрэнэн, үөрэн-көтөн, хүргэ көтөҕүллэн кэллибит. Андрей Лукич, эн Эр киһи бастыҥ оруола диэн номинацияҕа кыайдыҥ. Дьэ, бэйэҥ оруолуҥ туһунан кэпсээр уонна бу театрга үлэлээбитиҥ төһө өр буолла? Мин ити толорбут оруолум буоллаҕына ити бу олоххо буолбут түгэнтэн Митрей Петесевич Наумов суруйбут пьесатын геройа Николай Ноттоосов аҕатын оруолун толордум. Онтон хас биирдии саха ыалын аҕата ол кэмҥэ туох баар күннээҕи олоҕу, күннээҕи үлэни барытын толорбут, оһоҕунааҕы холкуостааһын үлэтин барытын ааспыт, уонна сааһыра барбыт киһи бу бэйэтин дьиэ кэргэниттэн түөрт ииппит уолаттарын сэриигэ ыыппыт киһи туһунан. Ол кини бу оҕолоругар таптала, оҕолоругар эрэбилэ, оҕолорун кэтэһиитэ бу киһиэхэ уонна кэргэнин кытта бииргэ өйөһөн, өйдөһөн бу оҕолорун күүтэллэрин туһунан холобура оруол. Трагическай оруол эбит. Трагическай оруол холобура. Онтон холобура артыыс үөрэҕэ суох киһиэхэ холобура оттон бары туох нууччалыы этиха любителлэр буоллахпыт хайдах эбит маннык оруолу толорор төһө уустуктардааҕый онтон дьон-сэргэ ылынара даҕаны хайдаҕый Ити буоллаҕына хас биирдии холобура ол айымньыны суруйбут киһи бу көрсүһүүгэ, бу атаарыыга, бу хайдах буолуохтааҕын бу киһи аҥардас ити ити бэйэтэ сыаната кылгас баҕайы буолан баран итиннэ дьэ били бу эн оҕоҕо тапталыҥ уонна буоллаҕына бу киһи тугу хаҥарыахтааҕын бу именно бу холобура ааптар диалогун сүрдээҕин таба туһанар. Ол диалог холор кэпсэтии бу киһиэхэ сыһыана бу кини бэйэтин туругун уонна майгытын арыйан көрдөрөр. Вот ону буоллаҕына билимин бэйэм эмиэ дьиэ кэргэммэр эһэм эмиэ оннук балаһыанньалаах холобур бииргэ сэриигэ түөрт бырааттыылар баран баран оҕотох төннө кэлбит киһи. Ол миэхэ хайдах эрэ ол ордук чугас курдук буолан хайдах эрэ оннук истиҥник иһиттэн холобур бу кини суруйбут тылларын аахтаҕым аайы чахчы бу маннык эппинэн хаамынан буолбут курдук хайда эрэ туохтаан таайаммын оннук. Уонна бу режиссерым Ичээнэ Быйаҥнаахытын кэрдэн ыйан биэриитэ маннык буолуохтаах, маннык толоруохтаахын диэн этиитэ. Ол хас репетиция аайы. Ол аата хас биирдии коллектив бэйэтэ улахан пьесалаах, айымньылаах кэлэхтээх уонна ону көрдөрүөхтээх. Эһиги бу айымньыны чулаан тоҕо таллыгытый? Биһиги бу айымньыны туруорбутураатта хүрбэ биир сыллаахха туруорбуппут эп. Уонна бу Николай Анатолосов дойдутугар Үөһэ Бүлүүгэ Харбалаахха көрдөрөн турардаахпыт. Онно кинини билэр аймахтара айгын бааллар этэ. Онно наһаа үчүгүйдүк ситиһиилээхтик көрдөрбүппүт. Уонна оттон бу Халла дьылҕата диэн бу фестивальга именно Аҕуон хылыгар, били Кыай Аҕуон хылыгар аналлаах фестиваль буолан тиэмэтэ оннук этэ. Аха, уонна көрдөрөбүт, хас биирдии коллектив көрдөрбүтүн кэннэ маннык ырытыы, обсуждение буолар бу туохтары кытары, эксперттары кытары. Онно холобур хас биирдии коллектив кэннэ дьэ ырыталлар туох сыыһалааҕый, туох сыһыаны оҥордугут диэн. Онтон биһи оонньоотубут, оонньоон бүтэн баран дьэ бу ыһыан инньэр олоробут. Онон артыыстар бэйэлэрин билиһиннэрэллэр. Көрөөччү просто уйадыйбыта, ытаабыттар, хоҥообуттар, үөрбүттэр, көппүттэр бэйэлэрин били ханааларын эттэхтэрэ дии. Ол кэннин эксперттэр, дьэ биһи эксперттэр тугу эрэ этэллэр, тугу эрэ сыыһабытын этэллэр диэн долгуйа олордохпутуна, бу көрөөччүлэр эппиттэрин кэннэ биһи хайдах да маннык тугу да этэр кыахпыт суох диэн. Оннук үчүгэйдик маннык ис истиҥник оонньоотулар артыыстар. Уонна бу испиктээкилгэ биһи били нууччалар өйдүөхтэрэ хуоҕа диэн маннык субтитрдааһын барбыппыт. Субтитра да хуох өйдөнөр. Э субтитра да хуох тахсыахтаа диэн буолбута. Субтитрын ылан кэбиспиккит да буоллар биһи бу туоҕу айымньыны олох үчүгэйдик өйдөөтүбүт дииллэр. Саамай үрдүк сыанабыл көрөөччү сыанабыла диэн этэллэр дии. Диэн этэллэр. Уонна дьэ түмүккэ биир идэлээхтэргитигэр бу тыйаатырынан тугу баҕарыатыгытый уонна көрөөччүлэргэ? Бу биһиги региональный маннык улахан күрэххэ фестивальга хаҥа кыттабыт норуот театр онон бэйэбит бу коллегаларбытыгар үөлээннээхтэрбит этиэхпитин баҕарабыт норуот театрынан олох. Харса хуох ханнык баҕара күрэххэ кыттан иһин диэн этиэхпинэн баҕарабыт. Уонна бу Чукоткаттан эһиэхэ кэһиибитин Чукотский чай аҕаллыбыт. Махтал. Наһаа үчүгэй. Аха. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн хастарда кэлэн биһиэхэ кэпсээн, үпсээн, устуудьуйабытын сырдатан барбыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны ситиһии кэлэ турдун уонна кыайыы көтөллөөх сылдьын диэммит баҕарабыт. Махтал. Бүгүн биһиги биэриибитин ырыаннан түмүктүөххэ, ол курдук Александр Неустроев толоруутугар Ыйдаҥа диэн ааттаах ырыа Лэгэнтэй тыллара уонна дьүрүлэ Лэкиэс аранжировката. Сэмэй бэйэккэҕин сэрэйбэтэх эбиппин сэһэн бөҕө буоламмын доҕотторбун талбыппын уонна бүгүн көрсөммүн билсэ сатыы сылдьабын хантан хорсун булбуппун тобулбакка турабын Анаабыт курдук барыта бу түүҥҥү ыйдаҥа көрсүөхтэрэ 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 диэбиттии барыта туран биэрбиттии Арай толбон эрэ түспэт кэлтэй буоллум кэтэһэртэн эн буолларгын тэйбэтин төннөн киирэн эрэҕин барбытын эрэ кэннэ хойутаан ыйым сунна эйиэнэ буолбатах диэбиттии эн оннугар урата Анаабыт курдук барыта бу түүҥҥү ыйдаҥа көрсүөхтэрэ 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 диэбиттии барыта туран биэрбиттии.